sẹ fe, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ. Ọmọ sẹ fe, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ. Ọmọ sẹ fe, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ o. Ọmọ sẹ fe mwẹ ne iye mwẹ, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ. Ọmọ sẹ fe, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ. Ọmọ sẹ fe, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ. Ọmọ sẹ fe, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ o. Ọmọ sẹ fe mwẹ ne iye mwẹ, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ. Iwẹ ọmọ sẹ ọkpọn, ọmọ sẹ igho, ọmọ sẹ owa, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ. Ọmọ sẹ ọkpọn, ọmọ sẹ igho, ọmọ sẹ owa o, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ. Iwẹ ọmọ sẹ ọkpọn o, u ma miẹn ọmọ sẹ owa, ọmọ sẹ ọkpọn, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ. Ọmọ sẹ igho, ọmọ sẹ owa, ọmọ sẹ ọkpọn o, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ. Ọmọ gele sẹ vbo, wẹ ma ghe ye mwẹ, ọmọ sẹ vbe ya. Ọmọ gele sẹ igho, iye mwẹ ne iye mwẹ, ọmọ sẹ vbe ya. Ọmọ sẹ fe, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ. Ọmọ sẹ fe, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ. Ọmọ sẹ fe, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ o. Ọmọ sẹ fe mwẹ ne iye mwẹ, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ. Ọmọ sẹ fe. Lahọ. Mẹ ọ rhie igho ni mẹ nọ. Ẹmwata. Mẹ ọ rhie, lahọ. Wa ya oyi. Ọmọ sẹ ivie rhie na. Owẹ. Ọmọ sẹ ivie vbe owẹ, wẹ rhie na. Iye mẹ vbe owẹ rhie ne ọmọ sẹ ivie. Wa ya oyi. Ọ ya zẹ ghe school. Owẹ. School fees ẹ ọ ya zẹ na ni. Lahọ, mẹ ọ rhie mẹ nọ. Ọmọ sẹ igho. Lahọ, dọlẹ lahọ. Lahọ. Ọ ma gu mwẹ ta. U di gbe. U te ya rhie igho ni. Ọ ma muẹn. Ọ na gu ya rhie igho ni, ke mẹ rhie igho ni ye, ọmọ sẹ igho. Ah, wa di gbe. Lahọ. Ọ gha mu mwẹ. Ọmọ sẹ igho. Lahọ. Wọ ti wa te wo na. Ọmọ sẹ igho. Ọ na gu ẹkpẹ ya rhie igho ke mẹ rhie igho ye. Lahọ. Ọ ma wẹ khama mwẹ. Lahọ, lahọ. Ighi wẹ dọlegbe ghi wẹ. Ẹ ma ta ni. Ighi wẹ dọlẹ lahọ. Ẹhẹn, bẹghe nẹ. Ọ gha sa na sẹ. Uwẹ. Ọ dọlọ ima gbe ọmọ ni. Ẹ wa ta. Mi viọ ẹn nẹ. Ẹ wa ta. Ọ sa na sẹ. Ọmọ sẹ. Kate kate wẹ. Sa wẹ sẹ nẹ la. Ẹ wa ta ni. Ẹ wa ta ni. Ẹ o. Mẹ wẹ ya mu ẹ, ọmọ sẹ igho. Awa. Mẹ wẹ ya mu ẹ. Awa. Mẹ wẹ ẹ sẹ wẹ. Ku wẹ ke ọmọ sẹ ivie ni wẹ. U wa yi mẹ duẹki. Wa fefa wa yi mẹ duẹki. Ibẹghe nẹ, a wa wa. Ma viọ ọdagbe, a vbe gbe. Wa ti ya mẹ duẹki lele. Nene. U na wa. Otọ nana. Ẹgba ni wa he. Wẹ! A vbe gbe. We shall see body at the end. Iye mwẹ. Iye mwẹ. Ọ wẹ ke imẹ ko vbe. I ma ye duẹki vbe owa na. Mẹ ne ọmọ sẹ igho. Avbe khian na ẹvbo nẹ, I vbe rrie owa la. Dia vbe owa? Dia vbe vbe diguẹ? Kpaegbe, vbọ sunu, vbọ vbe diguẹ? Dia kpaegbe, vbọ sunu? Kpaegbe ne u tota. Kọ. Dia vbọ sunu, Agoviẹ? Emwi rhọkpa vbe. Ah, emwi rhọkpa, do wa vbe diguẹ, wa viọ wẹ emwi rhọkpa. Vbọ sunu? Ẹmwẹ ne erha tama mwẹ vbe ẹdẹ nẹ na, ọ ma tama mwẹ ẹdẹ ne ọ rhie la owa na. Vbe baba khama wẹ? Ao, ẹwẹ. Ha, de erha mwẹ gu wẹ guan ni sẹ na vbe a viẹ ye a? Ẹwẹ, ẹwẹ. Emwi rhọkpa, emwi rhọkpa. Erha mwẹ wa gu wẹ guan na wa tota viẹ wa de si ba ẹre. Rre nian. Baba, abo. Abo khin. Baba. Lahọ, I ke school deba vbene I wa ya vbe ye mwẹ ẹdẹ ma. Lahọ wowo gha ne ọ wẹ ya bọ, lahọ wowo. Iwe ma khama emwi ne uwẹ ya. Ọ ma khama emwi rhọkpa, vbe iye mwẹ aro. Uwẹ nẹ mẹ. Ya nẹ yu emwi ne uwẹ. Baba lahọ. Ya nẹ yu. Ina mẹ mẹ ti wẹ gbọna de, vbọ sunu re? Baba. Orre nẹ. Vbọ khin? Wẹ dia khẹ na? Ya ghi ye emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa. Ẹghẹ ne I ya sẹ emwa urho owa, I na wẹ ne I dia khẹ wẹ. Ivie, Ivie. I gualọ wẹ aro wa yan vbe owa. I na wẹ gbe ado ni do tuta fọ. Do ghi ghe wẹ mwa. Vbọ khin? Emwi rhọkpa. Owa ima ni, ọ i wa mwẹ. Wẹ si ne uwa na ha wẹ, vbọ sọnnọ? Khian vbe nu a? I ma te wẹ emwi rhọkpa, vbene uwa miẹn owa ima ni. Oghọghọ ọkpa ẹdẹdẹ rrọọ, ẹre odaro owa, ẹre iyeke owa. Ima wa rre owa ni kẹkan. Ma rhọkpa, edadọghẹ wa wọ ghẹ, ma rhọkpa, ma dẹ gu egbe ru kakakaka. Ẹ ọ si na kpa wa, I na wẹ I do ta ye dia, because ya rre owa ban na, orhiọn mwẹ sotọ wẹ sẹsẹ. Ena ya sunu vbe uwẹ, owa ne uwẹ ye, owa na na miẹn mwẹ biẹ, u ma miẹn emwi ne ọ sunu. I ma emwi ne ọ sunu, ovbi ẹghẹ kherhe ne ọ ma kpẹgbe na dee. I gha tuẹ erha mwẹ, ẹkhuẹnnẹ. Iye mwẹ gha vbe tuẹ, ẹkhuẹnnẹ. Ma gha viọ evbare nẹ, I ma emwi ne ọ sunu. U gha tuẹ erha ẹkhuẹnnẹ. Eyuẹ gha tuẹ baba ẹkhuẹnnẹ. Do wẹ ghi tie iyuẹ a rrie koko, ne u nọ ẹre wẹ, iye vbọ sunu, wa gu ne I gha tuẹ baba ẹkhuẹnnẹ. U nọ ẹre wẹ, vbọ sunu ye? Do na wa wan gbo, wa ghe kpin. Erriọ ya wẹ nia. Ine iye mwẹ, ọ wẹ emwi rhọkpa. Ine erha mwẹ, ọ wẹ emwi rhọkpa. Wa wẹ ne u ru. Ye nọ ta. Ye nọ iran a khama wẹ. Iye a khama wẹ. Emwi sunu vbe owa ni ne ọ ma gie uwẹ rẹn. E baba vbe iye gue, u ma nọ, u nọ. Emwi ne okhuo ya wẹ. Wẹ wẹ ne I ya la ẹkhun iran rẹn ne iran emwi ne ọ sunu. Ọma, ya ma wẹ nẹ. Vbọ na? Vbọ na, vbọ na? Vbọ na khin khama mwẹ? Kalẹ vbe nọ, u nọ ta gbe. Ah, wa, wa, gbe wo, wo, wo. Ya ru. Ah. Wẹ wa khẹke egbe yi na. Egbe ma ghi ọghọ mwẹ ne Osagie. Osagie ma gie egbe ghi ọghọ mwẹ. Ọ khuẹghe dian, ọ khuẹghe dian. Ẹmwẹ ma gu mwẹ ta, ẹmwẹ ma gu mwẹ ta gie eva mwẹ. Ọmọ nọ mwẹ ọta, ẹmwẹ ma gu mwẹ ta. Ọsẹ, ọsẹ, ha? Wẹ ghẹ ghi khiekhie gbe. Wẹ wa tama ẹn ukpa ne ọ wa rhie orhiọn hin evba rre. Ne I tama? I khian ghi tama ẹn ghe Osagie ọ biẹ ọe. Ha? Dọmọ ne I khian ghi kha ọghọ ghi erha. Irẹn vbe ọ wegbe na ta. Ọ miẹn ukpokoko vbe ọrọnvwe ogieva mwẹ. Heo! Ọkpa nọ, emwi gha de eva, ọkpa gha zẹ vbọ. Ọkpa nọ. Ẹdẹ uwẹ na gbe, na khẹ vbe ẹgbẹ ọghe vbene ọ ye. Heo! I gha do tama ẹn, imẹ vbe ne orhiọn ẹnrẹn ya ye. Ọ ye vbe okuta vbe unu mwẹ, ọ ye vbe okuta vbe unu mwẹ, ọ ma gu mwẹ ta. Ọ ma gu mwẹ ta, imẹ vbe ya khian vbe agbọn mwẹ. Wa tama ẹn. Ọ wa viẹ na, mẹ wa vbe a fi egbe ya. Ẹ gu mwẹ ta. Ọ guẹ ta. Rhunmwuda kẹghe Jesu wa dee, a ke miẹn ọmọ ne mwẹ ra. Sokpan emwi ne mwẹ ye. Eo! Ọ wa viẹ kherhe ọhẹ wẹ, ọ ma sẹ odọ rrioja ne u de rrioja ne emwi na khuẹ khuẹ, wẹ kposa kposa, ku wẹ kọ ọmọ. Wẹ evba ọ gha ghi la wẹ egbe, a ma wan la wẹ egbe. U ne ya sẹ egbe nene ọmọ, egbe ma ghi ọkhọ vbe ọkhan ni. Mẹ ya ta hẹ, Ojabugbe. Ọmọgieva mwẹ, te wẹ mẹ do gu wẹ gua. Ọmọ ghi khian. Eo. Wẹ ogieva mwẹ gbe gbe. Emwi a te eva ọkpa gha wọ. Tama ẹn. Eje. Osagie, wa ọvbokhan, wa i khian egbe ẹmwẹ ẹzọ kherhe na otọ ni. Ọ rhie akọ gbe. A wa yin ọ. Ọ ba sẹrriọ, ọ miẹn a ovwẹ, ọ lele ọghẹ. Ọ wa sẹ vberriọ ni. Egbe mwẹ ẹzọ ghi rrọọ nẹ vberriọ ni kherhe na nian. Ibun ya de yọ. Vbe uwu ne na ya na, ọvbokhan na wa wẹ ne u rhirhi vbiẹ vbiẹ ọre. Ọ ye mwẹ wẹ iye a tama ẹn nẹ wẹ, ẹ wọ wa erha ne ọ wa biẹ ọe. Rhunmwuda eni mẹ khama uwẹ na wẹ, egbe vbene ọvbokhan ni ye na nian. Ẹ vbe vbene uwa koko ẹsẹ, ugbo ne u gbe yọ, ogo ne u gbe yọ, ẹsọn ya fẹ ne u miẹn egbe ọvbokhan na, a khian mu igho yọ uhunmwu vbe akhuẹ. Wẹ yayi wẹ a do mu igho yọ vbe obọ uwẹ. Ọ wẹ erha ne ọ biẹ a khian na mu igho yọ. Erha do kpa kpa rria wa sẹ, a khian kpọlọ egbe ra. Ọ ma, eso ne u miẹn yo ya fẹ wa do wi. Mẹ mẹ ti duẹ, mẹ mẹ ti gbugbo nẹ rẹrẹ ogo, ikoko ẹki ẹnẹ, ẹyẹn wa do gbe ẹre vberriọ, a wa. Ọlọghọ. Ọna rhie ma wẹ ne rere wa mu la. Ee, wẹ giẹgiẹ. Una wẹ nian, ọ wẹ iran do mu igho yọ vbe obọ ẹre. Wa koko ẹsẹ nian, erha mwẹ ne ọ gu ọmwa ya ẹtian. A khian do mu igho yọ, ọ gia mu a die edian. Wẹ na do mu igho yọ, wa o mẹ gbogbo nẹ rẹrẹ ogo. Wa to. Ivie evbare ye evba nẹ. Ayan evbare. Ayan evbare. Amulẹ, evbare wẹ ne u do rhie evbare. Rhie evbare, a rhie evbare wẹ, mẹ rhie evbare. Rọmọsivbi, do a rhie evbare. Evbare mẹ rhie uwẹ wa ba, mẹ rhie uwẹ wa ba. Do biẹ mẹ, mẹ rhie uda, mẹ rhie uda rhie uwẹ wa. Ẹ evbare, te ima gua, wẹ ke a te ima mẹ ka rhie evbare bọ mwẹ nẹ. Wẹ wa wẹ a kẹ. Ẹ, mẹ kere ovbe guan ni. Lare na, avbe yu do wẹ ẹmwẹ ọmọ. Osa yọ ọmọ rre. A ya wẹ. A ma bia yu do wẹ ẹmwẹ ọmọ. Mẹ gẹ na yu do wẹ ẹmwẹ ọmọ. Ẹ. Wa kẹ ku yu do ya wẹ ẹmwẹ ọmọ. Wa do yu do ya wẹ ẹmwẹ ọmọ ye. Da, u ma biẹ wẹ ye. U biẹ mẹ, mẹ biẹ wẹ, biẹ wẹ nẹ. Mẹ, mẹ biẹ ma wẹ. Ẹdẹ ma mu. Ẹdẹ ma mu. Ẹdẹ mu nẹ. Ẹdẹ ma mu. Ẹ na, wa mu wẹ rọ nẹ. Mẹ ma biẹ ma wẹ. Mẹ na wẹ, a kha mẹ ma biẹ. Wẹ do biẹ mẹ o. Wẹ do biẹ mẹ. I gha wa biẹ, ya biẹ nuẹn. Sokpan ẹdẹ ma mu ziengbe. Dẹ, ma ghẹ ziengbe sẹ na. Osa rre ọmọ, ọrriọ ọmọ, ọrriọ ọmọ gu wẹ ni. Ọ ma rre gi mẹ. Wẹ mẹ biẹ, mẹ biẹ nia. Azabọ, u biẹ ni, mẹ biẹ. Rọmọsivbi. Dede talọ na ghi wa khin na. Ẹ, ọ wọ biẹ mẹ, mẹ biẹ, wẹ biẹ wẹ na. Ba mwẹ do rhie evbare, do rhie evbare. Wẹ rhie evbare. Ọmọ i gualọ, ọ ma sẹ ya biẹ mẹ a. Ne uwẹ bẹghe mẹ, ọ ma yan mẹ, ọ ma ra. Rọmọsivbi, ẹ gie họn. Ọ gha họn. Ọ gha họn. Ẹdẹ vbe dẹdẹ ya wẹ mọ ra, wẹ mọ ra ye. Iye mwẹ, u ma dọ rhie kiki na nia. Gie họn. Ọ gha họn, te a rhie, ẹdẹ vbe dẹdẹ ya họn, wẹ mọ ra. Mọ ma gele biẹ, ẹ ma the father of your that daughter. Ẹ mọ ra nia. Ẹ te a rre ọ gha họn. Ẹ yo wọdọ nia, ẹ te a sẹ, ẹ yo wọdọ nia, ọ khin uvin nẹ. Ọ gha sẹ nọ wọdọ nia, ne ivie egbe ota. Ọ gha gbe ya ota ni mẹ do kha wẹ mọ ẹrọ mọ. Ẹ mẹ nia. Wọ khian ota dẹrẹ, wọ khian khama wẹ ghe nọ ẹrọ mọ. Ẹ mọ biẹ. Ẹ ọ sẹ na tama wẹ dẹrriọ wẹ ne u rhie okhuo. Rhie okhuo vbe, rhie okhuo ọvbokhan ne ọ gha biẹlẹ nọ. Uwẹ. I wẹ ne u rhie egbe okhuo ọvbokhan ne ọ biẹlẹ nọ, Osanobua ke wẹ ọghomwẹ mẹ. Rhunmwuda yu do wẹ ẹmwẹ ọmọ. Vbe egbe mẹ, mẹ do ikhuo ọvbokhan. Wẹ rhie mẹ egbe na, mẹ ya biẹ na. Ẹ u zi egbe mẹ ni biẹ. Iyẹn ni mẹ gha sẹ egbe wẹ sẹ ọmọ si igho, wa biẹ mẹ o. Wa mu ọsọ biẹ mẹ. Ya wa biẹ. Ọmọ sọ, ọ sẹ ne ọ ya biẹ mẹ, vbe ọ sẹ ọvbe yi mẹ va ru. Wa biẹ mẹ, de a rrie, I te kpa ko rre, ma wẹ mẹ wan wa. Ma na wa, ọ zẹ be o. Wẹ mẹ, me I see say you dey conceive o. Ma na wa, ọ zẹ be. Wọ wa du ena na. Ya, I te ma wẹ wan wa nẹ. Ya wa rre, ya wa rre sẹ khọmẹ wan wa, you take him, ma na take him, ọ zẹ be. Ọ ma kpọnmwẹ egbe a. Egbe rrọọ mwẹ, emwi a fẹ, isi a ye egbe. Ọmọ ma miẹn. Avbe wẹ, ukugbe na, ẹmwẹ ru ẹre yeye. For wetin na? You better, wa, a te deba, te deba, wẹ miẹn owu mwa. Egbe rrọọ mwẹ. Osanobua. Hei, vbe a vbe tie ọghomwẹ na? Ao, a vbe ye udu wẹ mwẹ ọmọ a? A ye udu wẹ mwẹ ọmọ? Baba, Radian. Radian. Baba, emwi ne ọ sunu vbe owa na, mẹ ma understand you. Evba na rhie nẹ vbe akota nọdẹ, u ma re. Na vbe lele ovbi na, u ma do ta ye ba ẹre. Ọ sunu. He, u ya nẹ yuẹ. U ya nẹ yuẹ, ọta emwi vbe khian do a nọ ta ẹbọ ta na. I ma understand. Ha, ọ wẹ okpia nọ yan wa, wẹ ọ kẹkẹ nọ na, ọ wẹ ọ ma rhie evbare. A wa wua. Ẹ mọ okpia nọ yan wa o. I yuẹ te emwi ọsẹ wa na, I yuẹ ọmọ da kha wa na. U ya nẹ yuẹ emwi ọsẹ wa na. Via, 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 igbe via ye. Ẹ mọ te emwi ọsẹ wa na o. Ọmọ a do ma nọ khama mwẹ. Khian kpa rrie school rre mẹ. Vbọ ye? Igho. Vbọ ye? Igho ne ọ rhie igho mẹ rrie school. Ya nẹ yuẹ. I yuẹ te emwi ọsẹ, ọ nẹ te emwi ọsẹ wa na, emwi a fẹ ọgui yuẹ, ya nẹ yuẹ, wẹ yuẹ rhie igho nuẹn. I yuẹ emwi ọsẹ na, ya nẹ yuẹ. Ẹ mẹ, vbe mu igho yi. Baba, wẹ erha mwẹ na rhie igho mẹ ne u gu mwẹ kpa. Ẹ o, ya nẹ yuẹ ọta se. Ya nẹ yuẹ ọta se. Go and ask the mother. Ya nẹ yuẹ ọta se. Baba, emwi ne u ru na, ẹ jẹ mwẹ o, ẹ jẹ mwẹ o. A yẹ wẹ o. Ivie a yẹ wẹ o, ya nẹ yuẹ ọta se. Ọ yẹ wẹ. Ye, ye. Ọ ye. Never see anything. Mẹ miẹn ọkpa tọ. Uwẹ wẹ da suẹn. Ma uwẹ ma viọ dagbe, ki uwẹ, ki uwẹ, ki uwẹ ma viọ dagbe. A to a bọbọ nọ. Wetin? Ye. Ye. Ẹ wẹ mẹ kpa. Ye mẹ kpa. I te khama erha mwẹ ne ọ rhie igho mẹ ne I rhie rrie school, wẹ do nọ wẹ. Ọ vbe kha sẹ vberriọ, ọ gu emwi ne ọ sunu vbe owa na, ye vbe ọ sunu gu mwẹ guan. Ọ vbe do nọ mwẹ igho. Emwi rhọkpa sunu, wẹ vbo, dọ wẹ irẹn rhie igho nuẹn, a rhie igho gha mwẹ, uwẹ kpokpan, wa miẹn agolo ne ọ rre evba rhie igho vbe uwẹ, igho ne uwẹ wa ya rrie school ne ọ mu yo mu wẹ rre ya rrie nuẹn, ne ọ ya late. Je, irẹn ghe emwi sunu, ẹ rhie erha mwẹ ka je, khama emwi ne ọ sunu, ah. I wẹ emwi rhọkpa sunu. Emwi sunu vbe mwẹ, ẹzẹdẹzẹ yọ ẹre, emwi sunu. Mẹ ma emwi ne ọ rhiọn rhiọn, vbe ọ ghi mẹ, emwi rhọkpa sunu. Ọ ma na khama mwẹ ghi je school. Emwi sunu, ọ ma. Wẹ vbe a khian, wa rre, I gha tama ruẹ, I gha gu ruẹ gu. Ọ ma je ya ke school, ọ khama emwi ne ọ sunu. Ọ ma na khian zẹkpẹ. Hey, vbe a ghi ya tae? Ao, vbe a ghi ya tae ma rẹn? I gha do tama ọvbokhan na, ẹ ghi mu okpa hin owa rre, vbe okhian gha ye ẹvbo rriọ ẹn. Ao, I ta, adeghẹ eve gha fian wẹ ne ọ fian. I ta ẹdẹ na wu, I ta, I ta mẹ. I ta. Ivie. Mọsi Ivie. Ye. Vbọ khin vbe? U rrie school, u ma rrie evbare. U vbe rre ne evbare ne I vbe viọ ye evbare vbe ya ghe na. U ma ye obọ kan, vbọ sunu ivbi, u ni gbe ua. Ọni egbe mwẹ, ọmwa mwẹ egbe mwẹ ye. Ọmwa mwẹ gbe uẹ. Vbọ sunu ivbi, tama mwẹ. Iye, vbe ọ mobọ wa sunu vbe owa na? Vbọ sunu? I ke school deba, gberra erha mwẹ vbe iba, I tuẹ ọ ma huẹn niẹn. Vbọ sunu ya sẹ school, rhunmwuda emwi ne ọ sunu vbe owa na, I ghi rẹn emwi ne iran ghi ma ma ẹre. Egbe ya wa wọ mwẹ ye, oghọghọ i rre owa na, la wowo gu mwẹ guan, vbọ sunu ye? Emwi rhọkpa i sunu, I ya vu iga vbe ugbẹe ẹre, ne I lekhian. I ma rhie igho ne emiti ku ẹvbo ne ima do vbe emwa na, ẹ i na ya sa rhunmwuda ọmwa ukpọn ne iran wẹ ima dẹ. I wẹ I gha rhie nẹ, de ne ọ ghi mu ohu yi ghi talọ yi vbe ọna nọ, na i mu ohu ne ọ ma na ghi fo na. Mudia rhunmwuda iga ne uwẹ wa lo na rhie, wẹ erha mwẹ wa mu oba. Ẹ wa nọ vbe mwẹ. I wẹ I gha rhie nẹ, I tama nẹ, I gha rhie nuẹn. Sokpan ọkpa nọ ye, u kevbe rhie ẹre ni, igho gha vbe khama, u ke rhie ẹre ni, igho wa gie ẹre. Ọ na be emwi ku rrọọ na. Ọ hanmọ mwẹ nọ. I gha rhie nẹ, dọlegbe ghi sunu, I gha rhie nẹ. Egbe ya wa wọ mwẹ, ọ ma vbe khama mwẹ kẹghẹ ne iran dee, te iran vbe rinmwian. A do vbe kue, ene na ya wa ghe te ọ kpa ye otọ rre ne season, ke ọmọ a tuerra na ẹkhuẹn ni, wa khama mwẹ season ne I gua guan na. I gha rhie nẹ, ọ wa la mwẹ obọ, I wa rhie nẹ. Ẹ ghi sunu. Ọ ma, I wa bu ẹre khian ne I vbe ya rinmwian ne ọ vbe fu ekhọe rre, sokpan ẹre ne I wa la mwẹ obọ rhie nẹ vbene u ta na. Ah, I dọlegbe ghi wẹ. Gie orhiọn ruẹn sọtọ. I de ne I bu erha mwẹ ne I rinmwian, a do kue. Baba. Baba. A te ne I te gbe, I te a vbe gbe ọvbe. Ẹ okuo vbe mẹ khian wa ye vbe owa na nian. Ọ wẹ I ba rẹn oghe, vbọzẹ ne ima na wa vbe ta ẹmwata ban. Baba. Anọ. Baba, rọja. Usun nene emwi hia ne uwa khian na na. Ha? Isodọ ogieva mwẹ dẹrẹ, ọ wẹ ne I ta ẹmwata ma rẹn. Ya ghi ya tae na. Ha? I vbe to ọvbe. Baba, I ghi na khama mwẹ ne ọ sunu nẹ. Ọ wẹ guan nẹ? Ẹhẹn, ọ khama wẹ nẹ. Wẹ tae. Ọ wẹ rhunmwuda ighẹ eni ne vbe ugbo ni ma rhie ighẹ ne uwa mu ba. Wa wu yọ tae. Wẹ rhunmwuda ighẹ ọ i mẹ ne khin ugbo ni ma rhie ighẹ mẹ mu ba. Baba, la wo wo. Ọ wẹ iran rhie eni igho nuẹn la ọ. Ọ rhie eni igho nuẹn ziengbe kherhe la wo wo. Usa. Ẹmwata wẹ rẹ ne mẹ tama mwẹ yeye. Ẹmwata. O, yẹrẹ uwẹ, wẹ a yan ye ota, iye si kamẹlọ, kamẹlọ dia rẹ nọ. Ukpa ne ye ya yan ye ota si, emwi ne ọ si ẹzọ ma uwẹ emwi irẹn. Emwi ne ọ tama, ọ tama wẹ. Iye sẹ uwẹ person, ọmọ ne ọ fi beleku, ne ọ tuo ghe, erriọ ẹdagbọn ye, erriọ iyuẹ ye. Emwi ne ọ ru wẹ, ọ ma tama wẹ, o ru wẹ. Mudia, ọnii rhie ma wẹ iye ma ta ẹmwata ne ọ rrọọ ma mwẹ. Usa! O ye ru wẹ, ọ ma wẹ ma wẹ fo, o ru wẹ, o ni kalu kalu, ọ ru wẹ. Baba, wẹ khama mwẹ na, since iye mwẹ ma khama mwẹ, wẹ tama mwẹ. Bu iyuẹ ne, bu iyuẹ gu ẹguan emwi ne ọ sunu. Ẹ i mẹ, a tie ẹghẹ, ẹ okhi, ẹ iyuẹ, iyuẹ si kamẹlọ dia, iyuẹ ye. Ya ne ota sẹ, he will say it. Do nọ hin, nọ ma na. Ya ne iyuẹ. Do nọ hin. Ma ne iyuẹ nian. Oh. Ye. Ye. Kalemedia child. Ana o. Ogieva mwẹ. Ghẹmẹ. Ẹ ya vbo? Ma ya rọ. Ẹ ma vbo? Ma ya wa vbe rọ o, dede gha i gue uwọ. Sẹ, a wẹ ma ra rọ nọ nọ, gu mwẹ ra. Ah, ọ te sẹ dẹ a. Ha? Wa mu mwẹ fua, mu ivbe seke ne uwẹ ye keke ẹdẹrriọ. Emwi ya gualọ wẹ rre na, ọ wa i khian ẹn. Ọ ghi viẹ vbe Osagie vbọ. Ọ sẹkẹ sẹkẹ. Irọ ọmwa. Ne I ghi wa ru na. Ọ wa i wa tọn. Owa na ne uwẹ wa ghe na, ọ i wa tọn ghe eva. Ẹghẹ ne imẹ na bu uwẹ a dẹ ẹghẹ ne I do gu uwẹ guan, ọ ma sẹ ẹghẹ na ye na. Ẹmwata. Ọ gha wa ru mwẹ rhukpo okhua yọ mwẹ rọ. Uyin, ọ mwẹ ẹghẹ ne ọ ma kpẹgbe na, ọ i ghi kpa rrie ore. Ọ wẹ irẹn te ko rre evba van, ọ wẹ ne I biẹ ne I mu ọmọ ye uke. Magic nọ. I ma wo, ma vbe tọ wẹ ne I mu ẹko gbe nọ. Ijaji ghe de na, ẹdẹ ne imẹ gberra vbe odẹ a ku ewa nọ. Owa ta lọ khian yan ọkpa vbe ye, ẹmwẹ tue kua unu ẹn. Uwẹ ne na na ta na nian. Ẹ tie mwẹ vbe ovbe o. Oko mwẹ, wẹ wo na miẹn nọ. U ma bẹghe ghe u ma na khama ẹre owa na vbe ẹghẹ ne ọ ya furre. U khian tama ẹre ne ọ wa gbe ẹre na rhie ne ọ rre ẹkoko du, na da dọghe gha ghẹ. Ọ khian sọ furre ye na ye na. I tama. Tama ẹre. Azọ nu a ma wẹ ta wẹ ne u ka. Tama ẹre ne u ka te ne ọ ra kha na kha fo. Ah. Ghe va mwẹ tama ẹre, tama ẹre ne u gie egbe fu wẹ rre. Wẹ ne u ma na tama ẹre, owa na gha wa tọn khian. Ẹghẹ ọkpa nọ ne ọ ya furre. A i te ba tama wẹ ogieva mwẹ. Ọ ma khẹke ne ivie do lulu ẹre họ. Irẹn ghi ru ẹre ghe vbene ivie na ghi rẹn nian wẹ ẹ i re ọbiẹ ivie. Imẹ khama uwẹ na. Tama ẹre. Wa tie gie, tama ẹre vbene ọ ya ru wẹ. Ne okpia na miẹn erha vbe hẹ wẹ, vbene ọ ye na nian. Je khama wẹ bọ, I na wẹ ne I mu ọkpa na, wẹ a wa ẹtin mu. Kọ. Ẹko. Kọ. Ovẹn na, wa sọ ẹre ne kere. Egbe vbe ye a? Osa wẹ sẹ. Kọ. U miẹn ọdia ye fian ọghọ. Gba vbe rre. Iye ne ọ wa khua mwẹ kẹghẹ nian. Osanobua khian si ẹre ye otọ. Ẹ i ye ne kherhe ne ọ mu ke ugbodẹ na, abi ọ vbe rrọọ ne ima rẹn? Ọvbokhan khin vbe rre. Wẹ vbo? Ya gbe iye vbe rre. Wa sẹ owa, wa lele ẹe. Wa rre ban. Ẹmwẹ kpataki rrọọ ne I vbe tama. Okay, de ne I zẹgẹ gbẹrre vbe uwu avba. Ye de o. Osanobua. Iye, iye, hey, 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 hey. Mọsivie. Larre o. Larre o. Ye sikẹ wẹ nẹ. Ye vbe wẹ khia wẹ a? Egbe mwẹ wa fi werriẹ. Vbọ sunu? Egbe mwẹ fi werriẹ. Egbe mwẹ fi werriẹ, mu mwẹ rrie owa, mu mwẹ rrie owa. Ọ wa sẹ vberriọ nẹ a? Mu mwẹ rrie owa, Mọsivie. Ẹ ye tie na na. Mọsivie, mu mwẹ rrie owa. Ẹko mu mwẹ. Ẹko. Emwa rhọkpa gberra ne ọ rrie ugbo. Iko. Vbe bata ye kpa. Osagie, wẹ khẹkhẹ na, I ghi lele ẹko a rre mwẹ. Emwi ọkpa ni mẹ tama uwẹ ma gberra, a i wa mu ẹre ye otọ vberriọ. Emwi ọ sunu, ọ sunu nẹ, ẹgbẹe ọre ta khian ya gualọ iran. Ma gha miẹn ẹgbẹe ọre na, ma i khama ẹgbẹe ọre wẹ emwi ne ọ sunu. Efosa, orhiọn wẹ khian egbe ye vbia, vbe a khian gualọ iran rre. Emwa ọkpa ma miẹn, vbe a khian gualọ iran rre. Ihe, emwi gha dobọ avbe vbene ọ ye, a ma miẹn ẹgbẹe ọre, ẹ gia mu ye otọ. Wẹ ma khama imẹ vbe ẹghẹ wẹ a gberra vbe ima na nian. Ẹzẹ ne ọ rre uhunmwu ẹvbo dọ, a na gberra ẹre, ẹzẹ uwu, wẹ ẹvbo na i sẹ, ọre ẹvbo ẹre. Ha? Yo te da mwẹ kporriọ, mẹ ma yo kẹdẹ rẹ a dee. I ma yo. Iva wẹ na fi agogo yọ. Wa gu ẹvbo mu, wa wu nu kpọrọ khin, u ma yo ya gualọ ẹgbẹe ọre. Sokpan ọkpa nọ. Ivie wa te ẹmwẹ na. Ẹ nọ, enọ sunu sunu nẹ. Ọkpa nọ, eni mẹ i kọ ye uwẹ nẹ. Ẹdẹ ọmwa sẹ ovbi yọ mwẹ, ọkpa ma ẹwẹ. Ekhẹ kha na sunu nẹ, nian ni he wẹ yọ. Ya ye obọ fi emwa ba egbe. Ne ima khian, ne ima ya gualọ ẹgbẹe ọre. Deghẹ ima ma ghi miẹn ẹgbẹe ọre, ma ghi miẹn ọmwa vbe ẹvbo nii, a vbe gu ẹre guan. Ẹhẹn, deghẹ ima ma na ghi vbe miẹn iran, a te rre, osẹe gha rrọọ. Ọ ma sẹ, a na ghi mu ẹre ye otọ. A he na na do miẹn ugbẹn Osa wẹ na do wi orinmwi vbe otọ, ẹmwẹ do dee. Iran vbe wẹ ma te hia, iran ma ma ghi miẹn. Ọna nian, ya viọ emwa ba egbe ya yo. Ma ye otọ ye fo yi viẹ na. Ee. Ọ wa ru otọ nọ, mẹ wa bẹghe na. Wẹ khian yo, wẹ khian yo. Hey! Iye viẹ wa tẹ. Ọ ma wule. Ọ wule. Isegbe wẹ aro. Ivie, ọni sẹ, Ivie. Eso, u gha ke mwẹ ya so sa wẹ iye werriegbe ye dee. Sokpan ọkpa nọ rẹn vbe ọ balọ. Wa wa rre zẹ vbe zẹ. Vbene uwẹ khian ya lo agbọn wẹ, uwẹ khian ya ro, ya ro vbe ọghọ mwẹ. I gha eso. Wẹ ne I gha eso. Ne I gha gie, abi? Ne I gha gie. Iye mwẹ rre owa vba. Ọ lovbiẹ mwẹ, ọmwa ne ọ vbiẹ. Sokpan ọkpa nọ, iye mwẹ vbiẹ. Te ọ wu, te ọ wu. Uwẹ ne I gha viẹ. Iye mwẹ wu, uwẹ ne I gha viẹ. Ne I gha ghọghọ, ne I gha ghọghọ. Ivie ne ọ ghọ mwẹ, I ka kakabọ rẹn, irẹn vbe wa balọ. Sokpan ọkpa nọ vbe ye mwẹ ra. Okay, vbe ọ ghi miẹn ghi ye mẹ ne zẹdẹ mwẹ ra mwẹ ye? I vbe ye live vbe ẹdẹ nẹ na, ẹ mẹ vbe ye na khin na. Ọnii emwi ne ọ keke ne uwẹ vbe rẹn. Ọ ghi te gbe egbe ua. Ọ ma, vbene ọ na yerre vbe okpia khin, okhuo mẹ khin, okhuo ẹre mẹ khin, okhuo mẹ khin, iye mwẹ, yọ obọ mwẹ, yọ owẹ mwẹ, yọ erha mwẹ, yọ iye mwẹ, ọkpa sẹ vbe nẹ, wẹ ne I gha viẹ. Wọye, ọni sẹ, so, ẹ wo rre ne I ya ma. Mẹ vbe ye rre evba ni ne uwẹ, erha uwẹ vbe ye rre evba. So, ne I ya ye ma, no matter what. Vbene ọ rhirhi a ye, wa vbe ye ti meet up. Iye mwẹ a gua ka na, iye mwẹ a gua ka na, iye mwẹ wa kpasẹ, iye mwẹ a gua ka na. If you understand, understand. Guy, we go now. Wẹ a wa wẹ ne wẹ wa kẹ na ya viẹ sẹ ne na khuẹ. Emwi iye iwe ne gbe yi dee. Orhiọn evbare nia. Evbare. Iwinna evbare. U ghẹ te aro vbe ana. Iye mwẹ wu ya rrie evbare. Kpaegbe ne u gie a. Iwinna evbare je na. Kpaegbe ne u gie a. Ire iwinna evbare. Ọnise, ọnise la. U vbe rhie emwi kherhe, u vbe rhie emwi kherhe ye ko. Vbe evba ni a la, vbe ọ la sẹ vbe ko. Vbe ọ la sẹ vbe ko. Ye vbe na kue emwi na ye. U ya sẹ miẹn mwẹ gie egbe uwẹ a? Ẹ? Iti a ghi mina nọ. Iti a wa gha yọrre. U gha yọrre bọ, u gha yọrre bọ. U ma ghi yọrre. Ivie ọnii sẹ ẹre. Ha? Emwi ne u ma miẹn, ọ ma khian sẹ evba. Oka vbe sunu dede ne uwa wa gie egbe ẹrinmwi ba nua. A deghẹ a ye rhie agbọn vbe arriọnmwẹ, ọse ma khian ye vbe gba khin. Debo, debo. Wẹ vbe viẹ. Ọ wa wọ du uwa sẹ mẹ. Wẹ ne ọ kẹkẹ ne ọ mu aro zẹ. Iye mwẹ, mẹ vbe deke ne uwẹ ghi rrie. Iye mwẹ, Agbọn imẹ ye na nian. Sokpan Osagie. A ghi kpa vbe imẹ, owa ọkpa nẹ nian. Ọmọ i rrọọ, okhuo i rrọọ. Ẹo, erha imẹ khian wa rrọọ khian. Vbe ọ rrọọ nian wẹẹ, ivie nian, wẹ ovbi mwẹ gele wa nọ nian. Emwi ya fi ye khuẹrhẹ. I wa do khian gan. Osagie khian wa gbunu ye ne imẹ nian, a khian wa tie imẹ khian nian. Ọ ma, ẹdẹ ra o, emwi gha o. Baba. Baba. Ẹ wẹ lọ kpa. Ẹ rhọkpa, wa mudia, wa ye kọkpa sẹ, vbọ sunu? Ẹ i emwi rhọkpa, biẹ ne ẹ i rhọkpa. Baba, de nọ emwi rhọkpa. Kene iye mwẹ wa ya wu, ugbẹn sẹ wa gbe wa tuta, uwa gbe guẹ guan, ugbẹn sẹ wa ghe kọkpa zo, I vbe do vba wẹ ban na, wa ghe kọkpa zo, wa khama ẹre emwi rhọkpa. Iye mwẹ wu, ọni ma rhie ma wẹ fo nẹ baba, la wo wo. I ma ọni emwi rhọkpa sunu da wẹ, wẹ ọkpa kan ghi mwẹ, I ma ọni emwi rhọkpa sunu da wẹ. Ivie, irẹn biẹ ne u sẹ, a rhie owa ma. I lẹ evbare fo nẹ, ghẹ ya rhie evbare. E sisi rhie evbare. Ọ na tama. U rhie evbare, ẹ i vbe rhọkpa. Vbe ọ sẹ ọ na rhie evbare na, vbe ọ na mu ọkpa ka rhie evbare. Baba, la wo wo, ghẹ ya rhie evbare. Yan. Yan. Baba, I dia hẹ wẹ o. Ẹ a vbe miẹn ọmọ ọkpa na wẹ, a vbe miẹn ẹgbẹn na mwẹ wẹ, erha ọna, erha ọna, erha ọna. A wa do gha gbunu ye ne mwẹ khian. Tobọ. Mi obọ khuọrẹ fo ẹ. Mi obọ khuọrẹ fo ẹ. A ọnọ ghe wẹ, ẹvbo a yeye. A look nọ ne bush. Okpokhuo khin. U mọ sẹ egbe. Wa tie wẹ. Oghọghọ. Oghọghọ. I ma dia oghọ sota. Isẹ o. Eni wẹ ni wọ, ọ de yọ gbe eni wẹ ni. Isẹ. Ma i biẹ, ma i mọmọ yan egbe a oghọ sota. Ọ wa tọ, ọ fu egbe tọ mwẹ. Wẹ mẹ la ọ, emwi ọkpa rrọọ ne I tama wẹ. Vbe kio. Bi mẹ yo, bi ọmọ ya mẹ ma. Ya wa be emwi ne rhirhi nọ touch mwẹ orhiọn. I voice out. Okay. Mẹ okpia nọ, ya rọ, yọ, vbe na mọ careless people ni. Mẹ ye vberriọ. I wa ta ọnii okpia gbe. Na good or bad. Oyin mwẹ la o. Ẹmwẹ wa ye. Ya ye gbuẹ de yọ, gbuẹ, wa ye gbuẹ de yọ sẹ. Ẹ yọ. Erriọ nọ. Ọmọ na ma. La, emwi ne I ta to mwẹ nọ. Ẹgui o. Ẹ o. Ye yo khian gui. Yo ni ma gba fiancé. Fiancé. Ke egbe fiancé, a lẹ vbe a la do vba mwẹ. A da mọmọ egbe ye, ẹghẹ ma do aghọghọ sota. Then wẹ ta ma wo na wo wa tie wẹ. Wa rhie mwẹ ye owa. Better. Zẹ vba mwẹ. Ẹhẹn. Emwi ya fẹ ru gualọ wa wẹ nu. Ẹgui pa, ọni ẹsunu. Ẹ wẹ, ẹ force. Ẹ o, ẹsunu. Ẹgui pa, ọni ẹsunu. Force yẹ. Ẹ o, ẹsunu. Wẹ khian ma sẹ mwẹ na. Ọ ba ni, wa sọ ma ni ya, igba wo egbe, ma wo kpẹ. Wa sọ ma ni ra, ọmọ ni wọ. I wa ka fẹ yo. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Le wa sẹ evba, u vbe mwẹ ọmọ ne ọ vbe diọn mwẹ, ẹ wẹ rhie ivie. Ẹ, mọ bi. Iran wẹ na. Ẹ o. Aro ni ma, oru mẹ ma ke mẹ rhie nian. Ẹhẹn, but mẹ khian eba ọmọ wẹ na. Iya, igbẹte ra wa. Ẹ o. Ẹ wa ta. La ri. Ẹ, a si ọmọ, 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 a si ọmọ rẹ. Ọ vbe na ko. Kekeke, wa na ko. Ọ, a lẹ emwi wẹ wa gbọn, wa gbe vbe akọ. Wa kekeke, wa si wa. Ọmọ mi, mẹ ye vbe ti wẹ vbe gu ẹguan. Wa ke gu yi. A rhie alu avbe agbọn ikpẹku. A wẹ yi. Kpiẹn, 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 ne vbe gu ẹguan, wẹ, wẹ, wẹ. Deghẹ emwi ne ọ sẹ wẹ abe mẹ, wa gu ẹre ma wa. I vbe tie wẹ vbe gu ẹguan, ọ wẹ mẹ yibọ kan. Wa ru obọ yi. As gẹ ru obọ nia. As gẹ ru obọ nia. Wa stupid. Wa ru ye, wa ru ya yo yi. Wa ru, wa ru, ẹ mẹ ghe na. Wẹ bọ no da mẹ na. You need get for my front now. Ẹ mẹ ghe na. Wo ni mẹ draw ya. Wo ni mẹ draw ya. Erriọ, erriọ ye nian. Abe ne mi sẹ sẹ. Mẹ a gu ẹguan ma wẹ. I draw ẹvbo nọ ye. Wa wẹ ya yo ku mẹ. Eni ọ ye, eni ọ ye. That's stupid. Jesus. Ya mu ẹdọ vbe. Mẹ a mu ẹdọ vbe egbe vbe moto. A si vbe agbọn. Jesus, a wẹ. Ah, ide, ide. Ide ọkẹ kherhe, wẹ ghi wẹ ugbe ra na ma dẹ to yeye. A ma to. Ẹghẹ ra mwẹ khian na mu ugbo na ne ivbi Hausa, dẹrriọ I khama ẹn, I khama ẹn wẹ ivbi Hausa iran ma rẹn iwinna, iran wa gu ugbo yẹn gbọn uhunmwu, ke ototọ ẹre vbene ọ ye ra ne iran do gha mu iwinna ne ọmwa vbe emwa. A mu iwinna ne iran, I ghi yo iran gualọ. Ẹghẹ ne ọ kẹkẹ ne ya winna sẹ iran iwinna. Ide o. Cause iwinna na ya vbe zọ bu a na ya vbe do vba evba khuẹ. Lare ghi sa mẹ yi ga nẹ. Ọ ma ide, a ye, a ide. Wẹ lare. Ah, u ke winna sunu mẹ wẹ. Iyo. A vbe ye winna vbe ọmwa khuẹ. Kọ. Iyo. U ke wa winna sunu ma wẹ. A ma na vbe wẹ na khuẹ ta vbe do vba. U vbe wẹ vbe ọghẹ na, u wẹ gha khuẹ, ọ gha khọ hin vbe ru. Kọ. Tuta ne u ya rrie. Iyo. Kọ. Ọ vbe do a khe mwẹ nẹ. Isa wẹ. Wẹ si. Lu he vbe a re. Idọkhọ ma na rre, ẹre na i gha re. Ẹhẹn. I khama erha mwẹ ne iran mu ugbo iran ni vbe ọkha. Mẹ ọ na ye ya mu ne iran rẹn. Iran winna, iran winna agbamagba. Wẹ ye do mu ẹre ne iwinna na na. Gbe ra mẹ de to. Ọ gha gbe agbamagba, agbamagba. Osa, wẹ sẹ. Erha mwẹ a wa miẹn ugbo na, ọ gha i ghọghọ. Mẹ ma na i wẹ iwinna ne ọ kẹkẹ ne I ru dọ ne I khian i wẹ na. Wẹ khian vbe wẹ na na. Iwinna ne ọ kẹkẹ ne I ru ne baba vbe aro, imẹ vbe do gu wẹ do a wẹ, na vbe mẹ ghẹ emwi ya vbe de yọ, de yọ kherhe kherhe. Osa, ọ gu wẹ rẹn wẹ kene iye mwẹ wẹ ya wu. Erha mwẹ ghi ye ugbo. Gha lele vbe owa, ọ wa ghe kọkpa zo, ya nọ baba vbọ, ọ wẹ emwi rhọkpa, egbe ya wa wọ mwẹ. Sorry, baba. Ẹ muẹn. Ẹ muẹn. Emwi ne okhuo ye ru sẹ a re, wa iwẹ ne ọ wa ru ẹe. Ẹghẹ gha mwẹ ẹtin ne ọ do ya ru emwi ne ugbo na, ma wẹ te ọ khian do gha mwẹ ẹtin ne ọ do ya ru emwi rhọkpa. Vbene imẹ vbe rre evba nii na, iyobọ nọkpa vbe nọ ne erha uwẹ, iyobọ nọkpa vbe nọ nuẹn, ne I gha vbe wẹ vbe zẹvbe a do ru do winna vbọ. Ọnii sẹ na vbe wu ba, mẹ ma zẹ egbe, a ma zẹ irẹn nọ kpe. Erha kakabọ viọ vbe uwẹ. Vbene ẹvbo khama ẹsẹ ne ọ rhie okhuo vbe ọ ma rhie. Vbene ẹvbo vbe khama ẹsẹ ne ọ gualọ okhuo vbe ne ọ biẹ nẹ, ne ọ biẹ ba wẹ, ọ ma rhie. So, a do ghẹ ghe, baba kakabọ wẹ emwi ye, ẹ rẹn, ẹ rẹn. Ọ vbe kpẹ ne iye mwẹ ya wu. Ọ sẹ ne ọ vbe ya mianmian na, ena ya miẹn wu na, ẹ ghi rhie iye mwẹ rre. Yẹ vbe ne u ta ladian vbe nọ? Eh? Okay. Ọ gha wẹ ne ọ du wẹ ma na miẹn mẹ vbe ikpẹdẹ ra, wẹ i titi mẹ. Ah, ikpẹdẹ ra? Wa rhie vbe ikpẹdẹ ra? Ẹhẹn. U bẹghe ẹre na, ikpẹdẹ ra ẹkan. A ma wẹ baba ne iye wu sẹ a re, wẹ a wẹ ne ọ ya khian emwa agbọn rẹn. Ah, ya ru ẹre na, ọ ma easy. Baba vbe khian ne ọ wan nẹ. Ọ na dẹ egbe miẹn, wẹ ma ghe ọ balọ vbe. Ọ balọ. Ọ ma easy ne baba, la sa mẹ ya na. Ẹmwata, a wa khama mẹ, ne iye mwẹ wa vbe wu nẹ na, vbe I ghi miẹn. Ọ ye vbe mina vbe aro. Ọghomwẹ, ọ sunu nẹ, ọ sunu nẹ. Wan, ya mu ọnii otọ. A te na ya lu agbọn ẹre, na ya wa agbọn na ẹre. Wan, Ọ ma rhie evba, rhie evba ne uwẹ ne u ga kpa rrie owa. Kpa, wa rrie. Na rrie owa na. Na i kpa, ya ye iwinna, ya wa ye iwinna vbe na. Rhunmwuda I gha kpa sẹ iwinna na vbe na, a kue ya i werriegbe ru wẹ. Wa ko wa wẹ. Do wẹ a wẹ wẹ ti wẹ. No wẹ a just say, okay, winna mẹ wẹ. Ọ ma wẹ, wẹ gha wẹ wẹ tuta. Wẹ wa ẹ wẹ. Ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ o. Ọmọ sẹ vbe mwẹ ne iye mwẹ. Wẹ i vbe je? Erivie. Wetin iran rhie mwẹ ye owa zẹ vbe avbe? Erivie wẹ iran rhie wẹ ye owa? Ugo ẹguan wa gie. Wẹ iran rhie mwẹ ye owa zẹ vbe avbe? Ọghe ẹmwata. Vbene ọ wa khian ma sẹ ni, ovbi ẹre otu ọkpa ma gba khin. Wetin iran rhie mwẹ ye owa zẹ vbe avbe? Vbene okpia ni khian ma sẹ? Wẹ khama mwẹ ọ khian ma, mẹ ọ khian ma na, otu erha mwẹ ni khin na. Otu erha mwẹ ni khin. Avbe iye mwẹ gia kpa ghẹ ẹmwẹ nọ ni. Ọ ma o, ya vbe owa. Osagie, Emwi ne imẹ rẹn, ọ kpa mwẹ odin. Ohẹn vbe odọ na vbe ya mu okhuo. Nene na ta na ke mẹ na, ẹ mẹ te na. Erha mẹ wa rrọọ khian. Nene kue mẹ guan, iran sẹ yọ mẹ. Iran wẹ khian mẹ. Iran sẹ yọ. Iran wẹ khian mẹ. Emwi ọkpa nọ, I wa wẹ te vbe iyo, ọ i wa o. Ọ i wa o, ye mẹ wa rrọọ khian. Ẹ o, I wa wẹ yo, wẹ na khian ọmwa ne ọ wa dunmwu ima vbe owa, ọ na lu wọn vbe ogi yọ. U lu wọn vbe ogi yọ, ọ na gu wẹ vbe owa, ọ na ya gualọ ghẹ okpan te khian ne uwa re. Lare, emwi ya gie ma wẹ. Efianfian, emwi rhọkpa i sunu. Emwi rhọkpa i sunu. Ọmọ wa khẹke wẹ ugbo ẹ ne u gbe gba mwẹ iye, emwi ya fẹ ne u gba mwẹ iye, ne ọ wa wu vberriọ. Ẹmwẹ ọguan, ya ka ro ẹre. De ọmọ oi. De na ya ro ẹre, ọ wo wo abiẹ ba. Wẹ ma vbene u je na ma biẹ. Vbene u ya ro ẹre, ẹghẹ ya khian, ẹghẹ na dia khẹ, ne ọ dia khọ mẹ rrọọ. Ẹrọ. De ne u ye o, vbene wa ta agbọn wu kue yọ. Na wan ni, boss yẹ. Ah! Ẹ kugbe oyi o. Ya da. Oyo, wa tọ. Wẹ mwẹ ghẹ ivie ọghe mwẹ guan. Zẹ vbene u ya ye obọ nẹ ugbo mwẹ evba ni. Wa tọ. Wa hia. Bọ wa tugbo ni kakabọ. Wa fẹ gbe. Wa tọ. Ne wa vbe wẹ ye hie. Wa mẹ gua da ye ne ọ wa ne ọ wa ne ọ vbe dia, ọ vbe gua da do. Wa gu mwẹ guan. Ẹyan wẹ, na ma gbẹn ye bun wa. Ma ye wẹ na wo kakabọ. Gie ma. A ye wẹ na sọ ni, baba. Ọna ma. Ka ba wẹ sẹ, baba. Wa kpọn, ẹ wẹ ne ọ ti wẹ, mẹ na ye wẹ o. Wẹ sẹ, baba. Wẹ sẹ o. Wẹ sẹ. Yo. Baba. Wẹ bi ọdọ wa. Baba, wẹ sẹ, I de ni stress da wa. Ẹhẹn. Baba. Ẹ bi wo lare, wẹ sẹ age age. Ọmọ hian dẹkpẹ. Ẹhẹn. Baba, ọse mwẹ ma. Ọse mwẹ, ọse di nọ khin vbọ? Ọse kẹkan ma hẹn na. Let it be so. Gie a ye vberriọ zẹ. Ẹgun, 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 ẹ họn wẹ imẹ vbe orhiọn, ọ sunu. Ọ sẹ kẹkan wa khin. Gọmẹ ma miẹn wẹ mẹ ma wẹ a ghi kpalo nian. Erha vbe iye sẹtin, erha vbe iye ya mwẹ ugbo. Ọ ma yọ erha vbe iye ya winna ugbo, erha vbe iye na miẹn uwẹ ne okhuo. Ọ na ya winna. Ẹkọ mẹ kọ mẹ wẹ rẹn mu ẹ o. Baba, ọ na vbe do gu ima agbọn, emwi da ya o. Ẹ, wa ta de hin, yobọ ye. Ọ sẹ kẹkan ma hin. Okay. Ọ wa vbe gha ẹre ne ugbo sọn na wẹ irẹn gu ima agbọn. Ẹhẹn, ọ dia agbọn khian, ya ye vbe do to vbe. Mẹ rre evba. Ọmọ. Baba. Yo. Wẹ yo kun evba gun ẹsa. Ọmọ sẹ fe, ọmọ sẹ vbe a na mwẹ. Ọmọ sẹ fe, ọmọ sẹ vbe a na mwẹ o. Ọmọ sẹ fe mwẹ ne iye mwẹ, ọmọ sẹ vbe a na mwẹ. Iwẹ ọmọ sẹ ọkpọn, ọmọ sẹ ẹgho. Ivie te mu ọse, mẹ a lele ẹko ọkhan na nian, I na wẹ a lele ẹko nian, ọ gha kue a. Ọmọ na ku eban nian, ọ na do rẹn wẹẹ ọ mẹ ne irẹn tie erha do ru emwi awada rẹn, ọ ya ya ọnọ ma ya ghe mẹ ra. Vbe a khian khian ọna rẹn na, ọmọ ne ọ tie mwẹ ra, ẹdẹ a gbe ọtuẹn okhuo na tuẹ, ya do ru emwi awada ẹre. Ẹ, mẹ ya ye emwi ne ọ gba nọ. I danmwẹ ghe. Iyo, te wo vbiẹ nẹ. Mẹ te vbiẹ nẹ, uwẹ wẹ ọ ghi ru mẹ vbe owa. Ye rre yan wa lele sẹ ọgba, wa yan kha, kha, kha. Ena wẹ kha, ma yan vbe na dẹdẹ mwẹ dẹ. Ndo kha do vbe abọ, ọ ya vbe na dee. Egbe wa wọ mwẹ, wẹ ne ma ya ye ugbo sin. Egbe wọ mwẹ nọ. Dọtọ, lovbiẹ. Kọ. Lovbiẹ, lovbiẹ. Wẹ ma lovbiẹ na. Mẹ wẹ mẹ ye na. Kọ. Ọmọ wiẹ. Ọmọ wiẹ. Osagie. Wa kede wa rrie. I wa da kpa wọrọ, ya rhulẹ miẹn ọmwa ọmwa. Ẹhẹn. I khian vbe kpe egbe. Imẹ vbe sẹ na. Mẹ wẹ ne imẹ la ibakọ na ni lovbiẹ odẹ ni fi ọghe Ọkaiyele. Ya miẹn Ọkaiyele. Ọkaiyele. Ọ ma, wẹ ya do vba. Lare, Osagie. Iro ne uwẹ ya nọ wẹ. Emọ ọvbokhan na, ọ khian ghi ye. Ọmọ na ghẹ ghi viẹ. Ọ ghi viẹ. I wa ẹvbo ẹvbo tẹn mwẹ. Ẹwẹn wa do khan mwẹ. I ya fe ni do fẹfẹ, ọ ma gba ẹre. Ẹdẹ wẹ na kpokpo ma wẹ, kpokpo ma wu. Ẹ do ye na ba vbe ivie. Ẹ na wa wẹ rre. Ẹmwata nọ, a rre rẹn wẹ ne na kpokpo ma wu, ne okpokpo ma ghi wu. Sokpan ọkpa nọ, mẹ ma wẹ ne uwẹ koko ẹki ẹre, ne ẹyẹn gbe ẹre. Ọ gha rre asọn, u rẹn vbene u gha ru ẹre vbe asọn nian. Fosa, de ne imẹ ru wẹ. De ne imẹ ru wẹ, ọ rre asọn, ina, ete mu ete vbe fan ruẹ. Oghe nọ, u da nọ, ọ na wa kha mwẹ, mẹ sẹtin bọbọ vbe ọtẹn mwẹ, u gbe mu mwẹ gbẹgbo. Ẹ na wa kha mwẹ. Ọ ma wẹ gie khan wẹ. Emwi ya fẹfẹfẹ plan B rrọọ. De ne wẹ plan B wẹ? Plan B. Ẹ vbe ghi rrọọ. Ọ rrọọ. Eni ma khian ru na nian. Ẹ rhie ukhunmwu vbe guẹ. Mu a rhie nẹ. Ọ vbe rrọọ, ọ vbe rrọọ, wa rhie. Ẹ, baba ma hiọ rre. Ẹ o. Ukhunmwu vbe na gian bibi nọ. Wa wa rhie ukhunmwu vbe nọ, nọ wa rhie nẹ zẹ. Ọ wa viẹ, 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 ọ ma sẹ ẹghẹ ne ukhunmwu vbe ni ya ifo nẹ vbe egbe ọmwa. Ẹ hiọ rre. Ọ i ke vbiẹ hiọ rre. Ọ wa vbe vberriọ. Ẹ vbe. Mẹ te wa vbe lọ, ọ wa rre, wa vbe rre, ọ wa vbe vberriọ. Ẹ wa vbiẹ. Ẹ vbe khu egbe. Ẹ o. A wẹ te mẹ ye nọ tọ wẹ mo ya fẹ vbe hẹn ye. Ẹ vbe. Ẹ lẹ labọ. Ya rhie ọna nuẹn, u na rhie nẹ. Ọ i kpẹdẹ eva gbe evba, ọ ma fo nẹ vbe egbe ẹre. Wa wa rre, ọna ni kele, ọna kele wa ti wa wọn na ghẹ okun na. Lahọ. Ọ kpẹdẹ eva wẹ kha eban. Wa rre osọlọ ọkpa wa gun mwẹ. A gie odọ, a ye ne emwi da wọn wa. Ya rhie osọlọ ọkpa ni ne uwa wọ wẹ wa vbe a rhie ugbọ rre evba. Ẹhẹn. Wa vbe rre vbe sanya. Ya vbe rre vbe sanya. Wa vbe rre vbe sanya. Wa ku ugboro wa, wa vbe khuọ sanya. Ikhue ma khue, wa vbe sanya evba. Wa vbe sanya, ọ kẹ sẹ gbẹdẹ yọ. Ẹ o. Ẹ te yọrọ yọ, ọmọ ni. Don't take it that time. Ọmọ ni. Ọmọ ìtàlẹ̀ mẹ́rọ̀. Ẹhẹn. Awẹ. Awẹ. Osighe. Amen. Bia, bia, bia. Bẹghe, bẹghe ti ba vbe ti. Baba, bọ wa? Aya, wẹ na gbe wẹ otọ. U da wa rhie evbare fo, u wa la ẹre. Kada. Wa do. Wa miẹn osẹe wa. Ma la, ma wẹ wẹ o. A miẹn ọmwa da rhie evbare fo, u tota, u wẹ wẹ ya la ẹre wẹ ni. U na wa la ẹre. Ẹmwẹ ne I ya miẹn ọre ọsiẹ. Mẹ ya de pẹsi, ne a gba sẹ na wọ. Isẹ kẹkẹkẹkẹkẹ, ma i miẹn. Ne imẹ ta kọ rhian na, ne mẹ te la wa ya mọ nọ kẹkẹ wẹ na. Ọ wẹ nọ ka, ọ wẹ na na. Baba, wẹ sẹ. La mẹ nọ. Ọ gha mẹ ne emọ na rrie evba, ọ na wa dọ. Wa da. Baba, ya wọn ẹ. Wa da yan, wẹ a kie nẹ, ya okua. Wa okua, wa da. Ya wa da. I da rhie evba ban, baba, I da rhie evba ban. I ya wẹ ne kherhe ya wọn. Mẹ la kẹ mẹ, ọ ni mẹ. Da, da, baba, ya wọn. Wẹ sẹ. De ya rhie ukpu, wa ya wọn. Ẹhẹn, lọbọ, lọbọ, lọbọ. Ẹ jẹ o. Baba, ẹrẹ wẹ. Ma yeye. Baba, ma rhie wẹ ne I tie egbe kherhe ke a rrie. Wẹ ma rhie? Ẹ ma rhie, wẹ ma rhie, wẹ ne u do ghe mọ de ovbi ẹ. O tie egbe ba, I tie egbe. O ma de wẹ yeye. Ma rhie. Mẹ sọ ima, ọ ko sotọ nẹ, so ne a tie egbe khọe. Mẹ rhie. Ẹ, ma, te wẹ do ghe mọ de ovbi ẹ nẹ. Wẹ mẹ na, mọ wẹ sẹ mọ de na. Tie egbe sẹ mẹ na pass, ma. Ma o. Baba, ọma, wẹ a love you, mẹ a tie nẹ ba, mẹ a ya love you. Ẹhẹ. Una khu emwi, ọgo gha wo otọ. So, okpia na, ukhunmwu ne ọ rhie mẹ ma winna. Ka ke ne ọ vbe vbiẹ kherhe, ẹmwẹ rrọọ yeye. Ah, wo na, okpia na wa rẹn o. Ọ rhie ọkpa, ọ ma winna. Eni ẹre ọ ma winna, a hu dan okpia na rhie mẹ. A te ya gbe wa khuẹ, wo yo wa kẹ mwẹ dia wa khuẹ. Ma wẹ a viọ ọdagbe. Wẹ wẹ Ivie. Ivie. Ẹhẹn. Ya rhie ya wẹ na, ya wọ. Wẹ owe ya tu mọ khuẹ. Ige ya bo ya ta ke ya ke be wo mu re. Wẹ a sẹ bo school bo ya dugbo. Ike wẹ o. Ọmọ hia zẹkpẹ. Ah, pardon mọ. A wẹ ugie na. Iya, wa sẹ edian nẹ. Ya, ọ khẹke ne uwẹ a vbiẹ emwi ne ẹghẹ na ye na. Iya, ọna ni ma gele emu na. Ni a vbiẹ ẹghẹ na. So, ghe nọ ghi vbọ sa? Unu mẹ rhie ne uwẹ ma winna. Epa, u ma rhie nian, u ma rhie ukhunmwu, ọ vbe ya winna ẹre. Wo ma yọ yi. Wo ya suẹn ye kpọkpa. Iye yọ, iye yọ, ma winna, wa na rhie nẹ. Ọ ye ne ye vbe, ma ye vbe winna. Ne ọ wa rhie nẹ vbọ? Ọ ma ye vbe winna. Wẹ rhie nẹ, wẹ na bu mudia ke mẹ, ọ vbe ma wẹ. Wa u ma rhie ọe, wa rhie ukhunmwu ni, ọ wẹ ọ ma winna yi. Ukhunmwu na wẹ rhie ọe, ọ ma winna. Jesus. Epa. Uwẹ gbele kua bi wa wẹ. Epa, uwẹ tu gbele kua. Wa rhie ukhunmwu na, a rhie ọkpa, wẹ a ye rhie, wa, wẹ a. Wẹ a rhie ukhunmwu na nẹ, kpẹdẹ ha wẹ rhie ọre nian. Wa u ma rhie ọre ne u ta ẹmwata, ọ wẹ ghi irẹn rhie ukhunmwu na, wẹ ọ ma winna, vbọ ukhunmwu na ma winna. Ọ wẹ. Wẹ ya ka ukhunmwu ne u khian ghẹ ma. Ọ wẹ ma rhie ukhunmwu, te I gbele kua. Irugbo, ya de gbere, ya wẹ a biẹ, wa biẹ. Epa, u ma rhie ukhunmwu na. Ya. Na sa you. Epa, ma rhie ukhunmwu na. Wẹ ma rhie, apa le yo wonu. Awuna. Epa la, de, ogie na, I gualọ mwẹ, I zẹ gualọ, sọ mwẹ na, I zẹ gualọ mwẹ vbọ, ye, I gualọ mwẹ pa. Ah, epa, a rhie, a rhie. Ija. Ọ vbe ghe ma na o. Uma. Epa, ẹ rhie ukhunmwu na vbe ugbo o, ẹ rhie ukhunmwu na vbe ugbo pa, ẹ rhie vbe ugbo o. U ma wa vbe ugbo. Wọ rhie abọ yọ. Usu wa ka be ye ọkpa. Ye ọkpa. Ẹ ma winna, ẹ ma winna, wa ya winna. U wa rhie ukhunmwu ovbe nẹ o, ovbe ma rhie wẹ, I ma yayi ghe esagiẹn ma na lo. Iye, fọ, enẹ, ẹ i mẹ mwẹ. Oi, ya wa yo. Iye school ọkpa ẹdẹ gberra. Na ka wẹ ne mọ kpa ya rre school. Ẹhẹn. Pẹsi ne erha mwẹ rhie mẹ nọ dẹ ne I kele mu vbọ. Egasi wa ye rrọọ. Avbe na tuẹ ye kan na, egasi ghẹ ya. Ka ẹwẹ ne kere ke kpa rrie school. Ivie, ọ na kpe school Ivie. So, ọ ma ye school. Ọmọ ẹbun vbe adugbo. Wa ma nẹ. Ivie, u ma ye school, u ma sẹ ye kpọnmwẹ vbe a viẹ ugbo. Ivie. Ọ ya wa rẹ. Ivie, wẹ ho mi. Ivie, u ma ye school. U ma bu mi a die ugbo. Ne gun ẹwunna. U na do a viẹ. Ivie, wọ́n ti wá ìwọ̀n náà fi. Gbàgbé. Ivie. Iyọ̀rọ̀ ya wà bọ́ a. Ẹ, yọ̀rọ̀ ya bọ́ ẹ dàgbé wà bọ́. Ivie, una wo vbe ne ọ kha na vbiẹ nẹ. Uwẹ yo a. Ivie. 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 Ivie wa. Itọkọ ne wa kpa na nia. Ivie. Iye ne ivie wa wu. Itọkọ ne wa wu na nia. Efosa gbe wan. Efosa gbe wan. Ivie. Ivie, iye mwẹ ọkpa, iye mwẹ vbe wa. Iye! Ẹ! Ọkọ wa wu na, wa wọ, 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 wọ. Ivie wa. Ọmọ si ivie, ogie mwẹ. Ah, iye. Ayo bọ kan mwẹ. Iye, wẹ na wa kpa si mẹ vberriọ? Irọ, ovbi mwẹ. Uwa kpa, wẹ vbe ne emwi ma vbe baba. Irọ, kọ ovbi mwẹ. Iye, yọ ne u mose. Ẹmwata. Te emwa na mose rẹn, mẹ ghi ye odọ ya wa rre emwa, I ghi ye kene erha mwẹ ye ya wa gu wẹ a rre emwa. A, ovbi mwẹ. Ẹ mose. U sẹtin gu mwẹ a rre emwa. Rhunmwuda, a miẹn osẹe ne u ye ẹrinmwi. Kevbe wẹ, I wẹ ne I do rhie egbe ma ruẹn wẹ, I gu ẹre rrọọ vbe asọn, I gu ẹre rrọọ vbe avan. Ẹ nọ ovbi mwẹ. Iye, ne a ya tie baba ne ima ya rre emwa. Ne ima gha rrọọ zẹ vbe ọkpa vbene ima ka ya rrọọ. E baba, ao, ẹghẹ ọghe baba ma i sẹ. Ọ gha sẹ ẹghẹ ne baba ya rre, e baba gha rre, ọ ma i sẹ ọghe. Kọ. Iye, wa kpa vbe u na ghe ma vbe wẹ ọgba rri evbare, ma vbe wẹ ọgba ru emwi ya. Ne u na kpa sẹ mwẹ, I ghi miẹn ọmwa ne I gu guan, I miẹn ọmwa ne I lele mwẹ rri evbare, I miẹn ọmwa ne I lele mwẹ ku, vbene u ka lele mwẹ ku. I tama ruẹn, da emwi rhọkpa ruẹ vbe mwẹ. Emwi lọghọ ruẹ, emwi lọghọ a gha lo. Ọ ma vbe mwẹ, ọ yẹn dẹ ya. Baba. Baba, ya. Ivie. Baba. Wẹ ma ye school? Baba, I ma yo, I wa mu egbe school, I na wẹ ne I ya wẹ kherhe, ovbi na wa rhie mwẹ. Wẹ wa ladian ba ba na, ẹdẹ wa hiọn giavọ. Uwẹ gha vbiẹ? Ẹ, ovbi wa rhie mwẹ. Ọni khuan wo vbe ne u vbiẹ? I ma rẹn, baba, I wa mina miẹn iye mwẹ. Iye mwẹ? Ẹ, ẹghẹ ne I ya vbiẹ. Imina ni, ọ ma vẹ mẹ, eke ne ọ gha ye, ọ rẹn vbene evba ni gha ye. I na wẹ ye, wa kpa si ima vberriọ, ọ wẹ irẹn gu mwẹ rrọọ. I na wẹ ne ima te do tie wẹ ne ima ya wa koko aro odọ. Anọ. I na kevbe ima do tie erha mwẹ lele egbe ne ima gba aro odọ. Because Wẹ na, baba. A yin ẹre wa khian do tie arrie, wẹ na i ru ẹwu ni, u do tie imẹ ra gbọn, de ru ya arrie. Wẹ khama ẹre. Ẹ, mi khama ẹre ne ima do tie wẹ, ọ na wẹ a o. Akpọsẹ ba khama wẹ, ọ, ẹ, wẹ, ẹ o. Ẹ, wẹ. De, mẹ gha vbe ma wẹ. Agbọn wẹ mi na vbe nọ. Na ma kpa wẹ to. O mẹ ti yọ wẹ mu yẹrẹ. Ẹ, ne imẹ ghọghọ yọ wẹ, ọ wẹ ne irẹn te do tie wẹ, ne ọ tie wẹ gbua, imẹ na bu ye. Iye na wẹ ne ọ hẹ wẹ. Iye hẹ nọ ru nẹ. Agbọn sẹ ba wẹ mi na. Agbọn sẹ ba iye ma do tie wẹ, wẹ imina ẹ vbe. Ẹ tẹ wa mi, ẹ do, ẹ ka mi, a do tie wẹ, a mi yo wi de. A de come. Ya do wẹ. khin wẹ mwẹ. Ẹmwẹ ne ọ tae ni, wẹ wa vbe, wẹ imina nọ, ẹmwẹ te irẹn nọ khian vbe imina. Eso sẹ vbe uwẹ imina ni. Ọ sẹ bẹtẹ ne uwẹ na khama na wẹ, ne ọ gha miẹn iye ẹvbo dẹ ne ọ mina ẹdẹ ọvbehe, a vbe kọn ye otọ imina. Eni ọnii tama wẹ ọtẹn mwẹ ma gberra. De nu ma ka bọ wa winna ugbo, winna ugbo, wẹ nọ. Ọ ya ru wẹ vberriọ na. Ya mu wẹ do rhulẹ ẹtin mẹ ba, wẹ erriọ kpo ba ra ma. Ọ ma, ọ ma, ọ ma. Ẹ tie mẹ. Ọ ma, ọ ma. A khian odọ, ovbi mwẹ kọ, kọ, akhuoyo, wọn, ebe ne a ma gbẹn vbe ẹdẹ ọkpa, ọ ma wẹ ne a fasi. Ọ vbe ne mẹ wa vbiẹ ẹre vbiẹ nẹ. Ide wa khian gia. Ẹhẹn, Ivie, ọmọ ni wa họn. Vbọ nian hin? Erha wẹ irẹn khian rrie oghọghọ. Eh? Erha imẹ wẹ irẹn khian rrie oghọghọ. Ọ wẹ irẹn khian rrie oghọghọ. Wa na? Ẹ ti vbe o. A khama uwẹ. Oghọghọ tobọ wa tama mwẹ. Ọ wẹ erha imẹ wẹ irẹn khian rrie ye owa. Erriọ wa khama mwẹ rre vbe họn o. Vbe erha mwẹ na wegbe vbe iran na re, ọ i vbe lẹ ẹvbo na fo, ọ ma miẹn ọmwa rrie, ọ na wẹ oghọghọ ẹhẹn vbe rria. Erha ma i miẹn okhuo ọ vbe ghi rrie vbe ẹvbo na, ọ na wẹ oghọghọ ye khian rrie ye owa. Ọ ma vbe miẹn okhuo ne ọ vbe khian, ọ ma vbe niẹn vbe je ne ọ vbe mu ye owa, ọ na wẹ oghọghọ ye khian mu ye owa. Ọna zẹdẹ ma vbe họ. Ya miẹn oghọghọ, mẹ a nọ oghọghọ, ya vbe sẹ owa bọ, ya nẹ erha mwẹ rhunmwuda, vbene uwẹ na ta na wa kpa ẹmwẹ ọdin, ya nẹ erha mwẹ vbe a sẹ owa. Ọ ma. Ọ ma ho nọ oghọghọ. Ehe, what's woman na rrie school? Ovbi iye gha ta emwi ne kherhe, ọ ta na ta vbe mudia, a miẹn egbe a guan rẹn. Ọ ma na, ne I gha rrie owa ye nẹ. Ọmọ wa ko. Okay, na khian zẹ. Okay, o wi a do. Okay. Erha imẹ wẹ irẹn khian rrie oghọghọ. Erha mwẹ na wẹ egbe iran na re. A sẹ owa bọ ya nọ. Baba, uwẹ ọre nọ khian khama mwẹ. Mẹ wẹ ọta rhọkpa, ita, ita. Ọna. Ivie o. Sa? Wẹ ya wa sẹ na. Ọ baba ya rọ nọ, ẹ khama wu mose. Baba, ne ọ vbe khama mwẹ mose, I vbe do khama ruẹ. Ẹ, mu fo do ya kha ivie ne ọ. I na wẹ, u ya ye okpia ma rọ nọ, ẹ khama wẹ ghẹ, ẹ wẹ mẹ wẹ ya. I ya wa sẹ nẹ. Baba, I wa ta ẹmwata ne ọ rre ọma. A tu mwẹ nọ sa. Ẹ nọ sa, ẹ nọ sa. Nọ sa kpa khama mwẹ ye wẹ. I gba vbe dida. Ọ di vbene Osa wa khama ẹre. Ọ te mwẹ ya do miẹn wẹ o, I na wẹ ne ọ zin egbe ne I ka ye owa ebe fo nẹ. I ghe ye owa ebe fo nẹ, sẹ vbe do miẹn wẹ. Wẹ ne Osa, ọ di gbe. Osa di gbe. Ọna gha rriọ rriọ, ọ ya kpa ya gbogbo mwẹ. Wa na miẹn ugbo na gbẹn rere, kia, ukpọn ma, ne ọ ya gbogbo mwẹ ni ma sọ. Imẹ vbe mu gha ro. Baba, ne ọ gbogbo ugbo ni, ọ wẹ ne wa gu ima gbogbo ni, ọ ni. Ọ, era vbe ye, era gbogbo era vbe ye. Ivie. Baba, ti ba ta. O ma ba tọ na ye. I ya ye miẹn vbene Osa ra, Osa ya ye la ma ye. Wẹ ne ọ sẹ ugbo mwẹ a mẹ. Ne imẹ klo ya ugbo ma biẹ ye, ugbo mwẹ a sẹ ogie sọn. Wẹ ne ọ sẹ a mẹ, wẹ ne ọ ugbo mwẹ mẹ ba. I ba ta, baba, I ba ta. I na miẹn Osa. Osa ya ne ọ ye uwa hẹ mẹ dia. A gha gbe. Oko mwẹ. Emwi da mwẹ wa. Te wa nọ na gie okpia kpa gu mwẹ guan dee. Vbe khama ẹre na, wa na wa mu ẹre nọ sa ẹre. Na o. Osa ne okpia. Okpia, okpia khin. Ero wa ọre nian vbe rhie ayọn mẹ ni vbe wọn. Wa wọn, wa wọn, wa gualọ khian. Enọ ni gbe ye ugbo wẹ yo, ejọ wẹ yo. Wẹ wẹ Osa, irẹn ghi ra miẹn ọmwa. Ẹmwẹ dia. Baba. Baba. Namogu. Ẹrọ, a wa bẹrẹ, wa bẹrẹ. Wa gbua. Epa, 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 nọ sugbo wẹ a. They are cry for your farm. Itu nọ sugbo wẹ a. Baba, I ya yi ghẹ rhọkpa. Ẹ ma. Nosa. Wọ́n rhie ma gbe ku wẹ. Wo mwẹ gu ẹban ghi viẹ, ẹ gu ẹban. La wa bu ra deghẹ. Wẹ ma na miẹn wẹ egbe ivie, ne imẹ. Emwi ne irẹn ya vbe ya miẹn. A ya mwẹ viẹ vbe owa. Baba, vbọ khin ọ mwẹ emwi ne uwa? Khama mwẹ, ọ sẹ ma vbe ivie wa khin. Gu nuẹn! Wẹ, wo nuẹn ni ru. I ma ni vbe khama ye la. Kẹ na kpa, I ma ni do gbe mi viẹ. Ah, baba, la do mẹ, mi a bi. La ma baba, inu baba bura gbe wa, mẹ tu, tu bo ya. Akpa, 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 wọn gbo ya. Baba, ọ mwẹ emwi ne u ru, u gu mwẹ na ne imẹ ke na rinmwian. Sa, ẹrọ tie wẹ ọyẹn ya nọ sa. Wẹ ne ovbi ọdayọn nọ sa, wẹ ne ovbi ọdayọn. Sọka pikin, wẹ. Egbe mwẹ gu na miẹn wan ghi vie. U ghe egbe tẹ ne uwẹ kere, egbe tẹ ne uwẹ kere. Wo mu ovbi mwẹ rhie ye mẹ obọ. Abi wẹ, a wẹ yi nọ sa. U bọ yi. Wẹ, wẹ ma na ru wẹ gbe viẹ. Ẹgẹn mwẹ ni, ya rhie ọpiẹ ya ke, ya ka mu ẹse. I rhie eso, I tọn ẹre, I lẹ ẹre, I ya mu gai. Baba, ọ sẹ ẹkan ma wa khin, ma i vbe rhọkpa ne ima gba ru, ima wa ko ẹkan. U wẹ gbe viẹ. Te time. Ne ikhuo na mu, u ta vbe guẹ ghe. Ayọn ne ọ gberra. Ayọn ne ọ gberra, a gu ẹre gie ọkhan wa ayọn gberra. Ma wo na mwẹ wan. Vbene ima na ru ẹwaẹn hẹ ne Osa, ayọn ni wẹ khian vbe da wu, ọnii vbe gbuẹ. I ru ẹko wẹ. Baba, baba, ma i sẹ vberriọ, ma i sẹ ne u na do ya ta ẹbọ ne erha mwẹ ne ọ wu nẹ. Baba, de emwi rrọọ ne I vbe ru khama mwẹ, ọ wẹ khin. U mwẹ wẹ gbe viẹ. Ọ wẹ mẹ, mẹ viẹ nia. Baba, wa gbọn. Baba, la wo wo. Agbera gbe yua, ma gbe a, agbọn gbe a. Jọ fẹlo yua. Wa gua yua gbọn. Baba. Baba. Hello, ọkọ that. Baba, ya u, wa vbe khama mwẹ nia, Baba. U khama mwẹ. U lele wa gbe mwẹ. Wa fa, wa gbe mwẹ. Ni mẹ ta ma mu nọ sẹ. Te gbe mwẹ. Wa wẹ na, wẹ ye ike. Wẹ ye, wa gua mẹ, wa miẹn. Ma, no gbe, no gbe ra, ọ gha gbe, wẹ gbe ra, gbe, wẹ, wa miẹn. Musa, Musa. Baba! Musa. Ivie, wa mobọ tama erha ne ọ wa ru ovbi ọnrẹn. Erha ne ọ wa ru ovbi dagbọn, na ru ovbi dagbọn erha mwẹ, do sẹ egbe iye mwẹ ke erha mwẹ ne ọ wu nọ na ru ovbi ya gbe vbọ sunu, wa gha ma rẹn. Erha mwẹ, I ma te vbe rhọkpa ma rẹn. A i miẹn ẹbọ ne erha ọ ma te mwẹ. Ọ tie ẹbọ ne erha mwẹ ne ọ wu, ọ tie ẹbọ ne iye mwẹ. Ọ wẹ erha mwẹ ghe ọdayọn nọ. Wẹ tobọ uwẹ hẹn vbe ẹvbo na ye rre mẹ, ọ ma wa ọdayọn vberriọ nii. Emwi ọ rhie egbe kan egbe. De owo ne ọ gbe rre mẹ, ne ọ ma erha mwẹ vbe ẹvbo na, ẹ rrọọ. Vbe a mobọ wẹ re? I ma te vbe rhọkpa ma erha mwẹ, ọ sẹ ọ na do aro vbiẹ wẹ re. U vbe ya khama imẹ wẹ ma rẹn. I ma rẹn, wẹ ọ khama imẹ na ghe ọ do aro vbiẹ wẹ, I ma rẹn, kpa wẹ. Ọ wa da mwẹ kakabọ. Emwi ọkpa ni mẹ o, ọ ma kpẹgbe ẹdẹrriọ, erha mwẹ na tie mwẹ. Ọ wẹ, kene I wa ya wa sẹ vbe iran na, okpia rhọkpa i khama mwẹ ẹdẹ irẹn wẹ mwẹ mwẹ. Na wẹ, ọ wa do okpia rhọkpa i khama mwẹ ẹdẹ ghẹ imọse na wẹ, ọ ghi nọ ọmwa ne ọ khin na vbe uwẹ nọ. I na vbe khama ẹn wẹ, uwẹ te u khian rhie mwẹ zẹ vbe amwẹ. Mẹ ma ghe ọ do aro vbiẹ wẹ rhunmwuda ọnii. Ẹ i ne kherhe. Sokpan ọkpa ne u dẹ na na miẹn ghi wẹ mwẹ wẹ, ya rhie obọ yẹn mwẹ wẹ rre. But a wẹ mwẹ ọmwa ni rrọọ nẹ. Ya, ẹ wẹ vbọ. La wo wo, ẹgẹ sọnnọ wẹ la. Ẹgui, mẹ ghi ra mwẹ a do aro vbiẹ wẹ rhunmwuda ẹmwẹ ni, la wo wo, ẹgui. Ivie ọnise, I khian ti gue, ẹmwẹ na khian ti sẹ ẹzọ ne imẹ rre evba, rhunmwuda I wẹ mwẹ wẹ sa yọ. Erha mẹ wẹ mwẹ uwẹ, sokpan ọkpa nọ rre na mwẹ wa ru na, ẹko ma dẹ rhie ne mwẹ jọ. Ọnise, ọnise. Ugie ne I ya ye mwẹ vbọ, ugie na ne uwẹ gie na. Ivie. Ivie rre evba. Sir. Baba. Ivie. Emwi ne I tie ruẹ ba ọre nọ wẹẹ, ọ te wa mwẹ iro kpataki ne u mẹ gbagba isẹ. Baba, wa yan hin. I ya tama ruẹ. Ọkpa ne eva nọ ọre nọ wẹẹ, iro ne u khama mwẹ wẹẹ, kẹmwẹ kẹmwẹ ne I rhie a khama ruẹ, ne u yan khama mwẹ wẹẹ, u gha mu ẹsẹ vbe unu mwẹ, u khian ma mwẹ mwẹ. Ẹ ra mwẹ, wa sẹ khian na ma ruẹ mwẹ. Ẹmwẹ ne I ta ya mu ẹsẹ. Wa na ma, wa mẹ u kha vbe rre ọtọ mwẹ. Vbene uwẹ ye na nian, uwẹ ne ọ kpọnmwẹ ọkpa na, te ọ yọ wẹ ra? Baba, ẹ tọ te ye mwẹ, vbe khin wẹ, a nọ Satan na. Ẹmwata ni, I te zẹ vbe owẹ, I ru ni rhie okhuo. Aje, baba, I gha rẹn ọghe u gha gu ọse mwẹ ne okhuo guan ghọghọ vbe uwa rrie. Ẹmwata. Baba, ghọghọ kherhe nuẹn gbe na. A de tua rrie okhuo, u vbe gualọ okhuo ne ọ ka vbe biẹ nẹ na, vbene u vbe ye otu wẹ. Ghọghọ kherhe nuẹn gbe, wẹ a rrie ghọghọ banda ọnii ma wa khian ya ghe gbe. U rrie okhuo ni a vbe a ghe, ya wu iye ya ghe. Ọ kherhe nuẹn gbe, baba, ọ kherhe nuẹn gbe. Wẹ te gualọ okhuo vbe. Baba, u na vbe miẹn okhuo vbe ẹvbo na, wẹ u wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. A do ma rẹn ne uwẹ ọkpa hin, u vbe khama mwẹ, ya gu wẹ ya khama ẹn. Vbe I wa khama ẹn, wẹ wẹ I kue yọ. Baba, I wu na miẹn okhuo vbe ẹvbo na ne u wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, u khama mwẹ, ya lele wẹ ya gu ẹre guan. Ama, ama vbe ta na, ya miẹn ne ya gu ẹre ma, kọtọ ẹmwẹ. Ya gu ẹre. Ọ baba. Ama o. Ọ ma hia la owa. Ẹhẹ. Ah. Jesus. Ya ku okuo. Wa gbọn wẹ yi. Enosa ne okpia, a vbe miẹn uwẹ vbe owa mwẹ na, wẹ wẹ a ya ke miẹn uwẹ vbe owa. Ma rre nẹ. Aye, vbe ivbi a wa mobọ tama erha, ne uwa ye erha wa ya rhuvbiẹ, wa gbọn ota rhuvbiẹ, wa gbọn vbiẹ. Ẹn? I ma zẹdẹ rẹn ọtẹn mwẹ. Ọ ghi ne ẹmwata I ma rẹn, egbe vbe wẹ mẹ. Mẹ tobọ imẹ vbe nẹ irẹn, I ma khama imẹ, ọ wẹ emwi ọkpa i rrọọ. Ọ ma rhọ ọrọ ne ọ khama mwẹ, wẹ ivbi ọmwa emwi ne ọ ya wẹ irẹn, ẹvbo ne ọ khama mwẹ vbe eso. Ọ gha mu balọ, ọ si a ye egbe. I ma rẹn o. Ọ mwẹ emwi ne ivbi tama erha, ne ọ ye erha wa ya rhuvbiẹ wẹ. Ẹn? Wẹ, ne ọ kakabọ da mwẹ obọ. Ọ na tie erha dayọn. Vbene ọ na rẹn erha mwẹ vbe ẹvbo na, okpọmwa erha mwẹ gha khin. Erha mwẹ rhie unu kan yọ, ma wẹ te ọ si keke nẹ na wa yọn. Ọ wẹ erha uwẹ ọdayọn nọ. Ọdayọn. Ẹ o, okpia ne irẹn mianmian wẹ erha uwẹ ya deba ẹyọn sẹ iran gha khin vbe ẹvbo na. Ọ wẹ erha uwẹ ọdayọn nọ. Ọ wa yọn gberra. Ẹ o, uwu ọ wu, de nọ na wẹ a yọn gberra. I ma rẹn emwi ne ọ si ẹre ne okpia ni na wa yin uyinmwẹ ovbi ọkhan. Ọ wa yọn gberra uwẹ. Ẹ o, ẹghẹ ne ọvbokhan na wu vbe ovbi ẹghẹ kherhe ne ọ ma kpẹgbe na. Wẹ miẹn ọmwa rhọkpa ne ọ kha wẹ, emwi ahua, ọ gbe ọvbokhan, ra emwi na na gbe ọvbokhan. A yọn gberra mwẹ. Wẹ, ọtẹn mwẹ, de na na miẹn ghi wẹ emwi vi, ya rhie obọ ye emwi ne ọ rre nẹ. Ọna ẹsẹ vberriọ sẹ ne ukpe ma miẹn wẹ a wẹ ẹmwẹ ọmwa rrọọ nẹ, vbene uwẹ ta ban rhunmwuda ivie, wẹ wa si emwi ya ẹre, rhunmwuda ivie ya berra, kemwikemwi ne ọ rhirhi tama wẹ, rhunmwuda ivie ya wegbe. Ẹhẹn. Ma vbe uwẹ rẹn wẹ a yọn gberra, ne a mu ọnii fua. Okhuo nii ne uwa ya miẹn vbe ne odẹ, ọ na wẹ ẹmwẹ ugbo nii, u ma yo ya miẹn. I yo nẹ, ọ wẹ iran sẹ 3000. 3000, ẹhẹn, 3000 ma nian ya. Ọ ma sẹ ne a wa ya rre owa, emwi ne ọ sunu, aro na ya wẹ vbe akhuẹ, wẹ de ghi ladian vbe akhuẹ, ne a miẹn eke na wẹ fo vbe akhuẹ, rhunmwuda I ya khuẹ mẹ vbe ke mẹ rrie. Ma ọnii ẹdẹ na ye ẹtin, I gbe ohiẹn wọn. Ọ ma, mẹ te ne I tama uwẹ nẹ, de emwi ivie wẹ ye mu ro, mẹ kpa. Ọkpa ẹre nọ wẹ rere ladian vbe owiẹ vbe akhuẹ ne a miẹn eke na ya, iyo na ru iwinna ni vbe akhuẹ, rhunmwuda mẹ vbe ke mẹ rrie vbe I ya khuẹ. Baba, Ivie. Baba. Ivie. Baba. La rre nẹ mẹ. La rre nẹ. Iwẹ ya mẹ, ya nọ wẹ. Sokpan ọkpa nọ vbe emwi ya ye. Erha vbo? Ọ rre owa. Vbene school ghi vbe ye. School rre evba. Ufuẹn khian vba. Emwi ọkpa nọ khin ma gberra. Iwẹ ya miẹn o, I gha nọ wẹ. I gha miẹn o, I gha nọ wẹ. I gha ru wẹ. Ne I na wa miẹn wẹ na, ẹ nene emwi na wa la mwẹ ekhọe. I na wẹ, ya nọ wẹ. Emwi ne erha rinmwian rae, u kue yọ a? I kue yọ o, erha mwẹ nọ. Emwi ne ọ rhirhi nọ mwẹ, ya wẹ nẹ na, iran biẹ mwẹ, I kue yọ. U kue yọ? Ikhuẹ ya ra mwẹ na, gu ma mwẹ. I rre ya miẹn ọmọ, erha ọmwa gha miẹn ọmọ emwi, ọ ghi kue yọ. I rre ya miẹn ọmọ, sokpan ọkpa nọ, ẹho igbava, ẹre ogie hẹn mwẹ. Emwi ne erha gele wa yi fian wẹ ye ovbi ne imẹ nọ wẹ na, wẹ gele wa kue yọ. Baba, I kue yọ. Emwi ne ọ ma nọ, ọmọ ne erha rinmwian emwi, ọ na kue yọ, alaghota, alaghota a na miẹn ọmọ. Ọ ma, I talẹ mwẹ rrọọ, sokpan ọkpa nọ, gu mwẹ khama erha vbe uwa sẹ owa, wẹ ne ọ do miẹn mwẹ, ọmọ uhunmwu zẹgẹ ne I khian gie ẹre, ne ọ de kan mwẹ ẹvbo, ọ vbe mwẹ emwi ne ima vbe gba ta. Wọn na. Ọmọ ako yọ. Ako. Ebọlu ne ọvbokhan na. Ra ọvbokhan na ma ku emwi nọ re. Oyin, oyin, ah, oyin. I nọ ọka o, I na erha rinmwian wẹ, u kue yọ. Ọ wẹ irẹn kue yọ, I nọ ukpogieva, ọ wẹ irẹn kue yọ. Wa ghe okhuo ne Osagie a wa do rrie. Han? Ovbi mwẹ kpa mu mudia nian, vbene ivie na ye, ovbi mwẹ ọ khẹke ne ọ rrie. Wa dọlọ uhunmwu yi, ẹ mu mudia. Han? Osagie, ọ ka sẹ owa mwẹ nẹ. Ọ do mu mwẹ ka ma mwẹ. Ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ. Ọmọ sẹ vbe, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ o. Ọmọ sẹ vbe mwẹ ne iye mwẹ. Ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ. Ivie. Sir. Unodo. Baba, ẹ dian. Ee, ọmọ o. U lele ẹre. Ivie. Baba. Lahọ, lahọ, lahọ. Emwi ne I tama ruẹ na, I diguẹ na ta, I gha vbe diguẹ nuẹn. Ẹ gie ẹmwẹ dan mẹ mọ, wa mọ ọmọ erha. Lahọ. Baba. Lahọ. Baba. Wẹ na vbe diguẹ mẹ? Ah, baba, kpaegbe, kpaegbe ne ima gha nọ na ta. Kpaegbe. Baba, tota kete ne ma ta. U hin vbe gun mwẹ gun vbe diguẹ a? Ivie. Baba. Eni a tama ruẹ na, Ivie, ne ọ ke khua mwẹ wu vbene a ta ẹre. Ọ khua tie, ọ na mu olọ ye mwẹ wu vbene a ta ẹre, ọ khua tie. Ọ si ẹvie, ọ na vbe bu wẹ gha dee. Na ke zẹ vbe wẹ, ẹ na, ọ keghi ne I ta ẹmwẹ na ma wẹ. Wẹ vbene a ta ẹre, a ghe dia, a ghe dia, ọ gha kọn wa o, ọ gha kọn wa o. Baba, emwi ne u rhirhi khian ta, ta. Baba, gu mwẹ guan na. Mẹ do sọnnọ ruẹ vie. Ẹ sọnnọ vbe ọ nọ khian na sọnnọ ruẹ. Ta. Yo. Baba, igi ne wa ta ya. Igi. Yo nu biẹ mẹ. Baba. I ma rẹn ọdọ na. A de tu oghe ne na kpọmọ ọkpa, wo ni biẹ ne ọ huẹn ne uwẹ. Ọ ma, I gha rẹn ọdọ rẹn na biẹ, ọ gha huẹn ne uwẹ. Ivie, ẹ i odọ gberra ghe, ẹ i odọ mẹ guan kan vie. I na wẹ, I ho ne u gha ru okha mwẹ. Baba, emwi ne uwẹ ta na, ọ ma vẹ mẹ. I na wẹ, I ho ne u gha ye emwi mwẹ. Baba, ne imẹ gha ye ivbi uwẹ, ne imẹ ne Ivie I biẹ ne uwẹ. Okhian kue ma. Ọ de yọ. Egbe te tọn. Ikhuo mwẹ. Ikhuo mwẹ. Ikhuo mwẹ. I wa de yọ. A nọ ma. I ma lele ẹre de yọ. Ivie. Ivie wa nọ ma. I vbe gua viọ vbe lahọ. I te mu emwi na, Efosa ya, ọ ya mwẹ khian na. Efosa ya mwẹ khian na. Wẹ a tama ẹre ọvbakpe, a sobọ egbe nẹ nian. Iye fo sa vbene u si mwẹ la vbe ivie. Ọna i fa ẹgbua gbe ọvbokhan na. Ọna i fa ẹgbua na. Ọna moto na, ọna rhie mwẹ evbare na ni ya. Ọ gbe mwẹ wa. Ọna khui, ọna ne Efosa mu gun iran dee na. Gun iran dee, ọ do gun iran zẹ na. Ivie na kpakpa na ya khama emwa vbe wẹ mẹ ne rhie do fa mwẹ. Ya te siọn nia. Ọ ya khama emwa vbe wẹ mẹ te do fa mwẹ. Ẹhẹn. A na wẹ na ta, ẹ mu ẹre ivie. I vbe khama iran wẹ ivie, ẹ mu ẹre ivie. Rẹ wẹ na. Ọ vbe kẹ ẹbọ nian, I miẹn ẹguẹzẹ ẹbọ nian, kẹ zẹ vbe amẹ egbe ne u kẹ, ọ vbe ku yo vbe de a rrie ẹbọ. Efosa, yo si gu mwẹ zẹ, Efosa. Yo si gu mwẹ zẹ. Ọ te yọ. Efosa wa ma. Tazẹ. Ivie. Ọbọ wa. Ọbọ yan. Kọ. U miẹn Enosa sian? Enosa. Ẹ o, I ma miẹn sin, sokpan I miẹn ne owiẹ vbe ọnii ugbo. Ne owiẹ ma vbe na dekun ugbo, na dekun egbe sin. I te sẹ ovbi iran, iran wọ ma rre, mẹ na wọ ghe ọ kugbo rre ne ọ ya rre owa vbe dia. U zin egbe khuẹ nian, wa ghẹ, da iran wẹ, ya gha rrie okhuo ne se, wa vbe egbe. Idiọkhọ rẹ ọma, a do na rre evba zẹ kpẹ, I te sẹ ovbi iran. Ivie, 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 te uwẹ wa shine. La khian vbe odọ. Ehẹn, aye, Tazẹ. Ọ gele mwẹ ọta ọkpa ne I ya nọ wẹ o. Ọta? Abẹrẹ. Abẹrẹ. Ọna hin. Ine wẹ, unu a yo, iye mi wẹ. Ivie. Ẹ tu wẹ uwẹ a gu imẹ guan. Tazẹ, ọmọ mwẹ ọkpa rẹn ne ima gba ye school. Ọ na khama mwẹ vbe school wẹ ọmọ si irẹn vbe. Vbe ẹvbo iran, erha ẹvbo iran khian lovbiẹ kẹ. Wẹ vbene iran ta na, ọ si mẹ ne ima gba ye school, ọ na khama mwẹ wẹ ọ si irẹn, erha ẹvbo iran khian lovbiẹ kẹ ọ si irẹn. Ọnii rhie ma wẹ ọmọ ne irẹn wa biẹ, ne okpia ẹvbo iran khian lovbiẹ kẹ. I na wẹ nọ wẹ dẹ, a vbe miẹn egbe vberriọ a? Egbe mwẹ emwi ne uwẹ wa na na, a wa nọ nian. A wa ne ọ ba wa nẹ ẹvbo. Ghẹ, ne I khama, okpia ne ọ danmwẹ egbe vberriọ. Ọ na wa, ọ wa rran, ọ wa lovbiẹ kẹ ọmọ ne ọ nẹ ẹko ẹre. Oghian ọba nọ na. A vbe miẹn egbe vberriọ a? Ghẹ, ne I khama wẹ, Ivie, ọ gha ru ima na, egbe vberriọ na sunu. Okpia ni ta wa gbe wa. A wa gbe wa. A wa gbe wa, a vbe kpe ma khuẹ, uwu wa nọ. La wa miẹn ọse wẹ ni tama ẹn wẹ ne ghẹ kue, ọ gha wa kue. Wẹ wẹ yẹn tobọ irẹn, oghian ọba yẹn vbe khin. Okpia lovbiẹ kẹ ọmọ ne ọ biẹ. Mẹ rẹn gha wa nọ, ọnii rhie mẹ rhie khian vbe a wẹ vbe yọ, vbe a wa ni. Tama ẹn wa wa nọ nian. Ya khama ẹn, mẹ ghe sẹ school gha khuẹ, I khama ẹn ne ọ khama ọse ọre ni, ne kue yọ. Da wa mẹ ghẹ, ọnii emwi hin. Ọ ma sa zẹ, vbene uwa khama wẹ. Ya khian ba, ya ghẹ a dọghe vbe mẹ. Tama Enosa wẹ a do miẹn wa sẹ. Ọ ma o. Iye. Ọmọ sẹ vbe, ọmọ sẹ vbe a na mwẹ o. Ọmọ sẹ vbe mwẹ ne iye mwẹ, ọmọ sẹ vbe a. Musa. Oh, Ivie. Ọma, de emwi ne uwa khama mwẹ? Emwi ne I ya khama ruẹ ọre wẹ, erha mwẹ. I gha khama ẹn ban wẹ erha mwẹ wẹ irẹn khian rhie mwẹ. Ẹghẹ nii, ọ do ya aro dan ya ghe erha mwẹ. I khian khama ẹn. Ivie, vbọ khin? I wẹ I khian nọ wẹ, Musa, wẹ kakabọ wa wẹ mwẹ nẹ a, wẹ a rhie mwẹ zẹ evba nẹ? Ivie, emwi ya wẹ wa rre do ta nẹ a? I wẹ ne I nọ wẹ. Wẹ, I wẹ nẹ wẹ. I gha ho ne I rhie wẹ zẹ vbe ọvbokhan mwẹ. Emwi ne ọ vbe rre mẹ ekhọe, wẹ vbe khama mẹ yan. I mu egbe ne ọ ya vbe rẹ. Wẹ sẹ. Ẹgbọn mwẹ, mẹ ọ kẹkẹ ne ọ kpọnmwẹ. Ọnii wẹ ne I wa na wẹ sha. Vbene I ya wẹ wa tie mwẹ ba, wa tie mwẹ a do wẹ ra, vbe wẹ na vbene ra ye. Ọnii do a khama wẹ ban na, emwa vbe do a rọnmwẹ, ọ sẹ na tie wẹ a die rọnmwẹ. Ivie, I ma rẹn ya gie wẹ. Ọ ma, ya wẹ na kpa ẹre a keghi do vba mwa. I gha khian na. Iyo. Sa. U rre dian? I rre dian. U kpali guy. Ọ miss. Ehe. Ka te bọ yi nẹ, siga ẹkpọ ya nẹ, la. Ya nẹ, because guy na kpali ya nẹ ma. Na he ọ gu wa. Eni mu bọ wa ti wẹ ba, ọ nọ wẹ, I ka fi ma wẹ nẹ o. Nẹ wẹ, pàtàkì wa rọ ni, ọ ba do si ẹ. Baba, ọ gha ọghe ne I gha ọvbokhan nọ, ọnii ẹgba, mẹ ne ẹmwẹ ya nẹ, iran wẹ mẹ miẹn eke ne ọmọ na vbe họn vbe erha ẹdẹ baba, ọnii ẹgba baba. Eni ya fẹ mẹ rhunmwuda ẹre ba na, ẹmwẹ wa rọ ni, ma gba te ni, mẹ kẹ iwọ, wẹ ma dẹ hehe. Ẹmwẹ ne I khian ta na, I gha ba ruẹ, I gha ba ruẹ, I na to yọ, I ghe ne ọ wu ọghe mwẹ vbe idin. Ne imẹ ya rẹn wẹ ẹmwata ọrọre I tama ruẹ. Ọna hin baba. Ehe. Ọ ma, I ma di vbe gha fi ma, ọ ke kpa rria wa, ma te gba si ẹ, vbene a tama ruẹ, ọ ke ya ke ma, ọ na vbe ya ke yu aro. Ọ nọ wẹ, iyuẹ te kpa rria wa, ma vbe iyuẹ sẹ wẹ, ẹ wa mu wa era, ẹ mu wa biọ. Baba, do khian vbe rhie mwẹ, ọnii zẹ ne u khian wa ya siẹn wẹ erha mwẹ, a ma sẹ ọghọ nii na. Ivie, ẹ i te mẹ fi eke, ẹ ọghọ nii, ẹmwata ne u mwẹ mwẹ, ẹ i tama ruẹ, ẹ i mọ erha. Ọ ya mwẹ zẹ oni zẹ da wẹ na, ẹ i mọ wa erha. Baba, ẹmwata wẹ ta na? Ẹmwata I ta. Iyuẹ ne ọ kpa rria wa na, ọ bẹghe mwẹ vbe idin, dede te ba ẹre do. Ọ ya sunu wẹ? Vbene ọ ya sunu wẹ na khin te Ivie. Ivie. Owo. Dọmọsa, orinmwẹ nọ gbe. Ẹ wọ biọ. Orinmwẹ nọ. Ya ne ẹwẹn kherriọ. Emwi rhọkpa rrọọ mwẹ ẹwẹn. Wẹ vbe aro wa, u wa aro wa, u ya ne ẹwẹn, u rhie evbare, u le evba ya ne ẹwẹn. U do mu efa ne ẹwẹn gbe owa na, ọ vbe rre ọmọmọ wa, ọ so. Imẹ owa. Uwẹ? Ẹgbo na i ye. Ẹ kpọnmwẹ ya kọ ni ye mwẹ. Mẹ ọ yan gbe udi na. Ẹgbo udi na. Ẹgbo udi na. Amwẹ ne ọ khọ, ọ gbian ye emwa na. Iye pa. Ẹdẹ vbe mẹ kpa. Wọ yan gbe udi na. A tọti kolo amẹ. Mọ, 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 mọ. Eo, ọmọ mọ sẹ. Eo, ọmọ. Wẹ rre na ni? Ma na wẹ wo. Babi, babi, babi. Babi. Khian wo ba, khian wo ba, khian wo ba. Khian wo na gua. Do wa nọ khin. Khian. Owa wẹ. Ni lele wẹ. Gba ikun khian wo. Ọ ma, a nọ khọ ra ugbo na, wa, ya wa rrie wẹ, ku wẹ ko mo. Ni lele wẹ a rrie wẹ. Khian. Stay with me. Ọmọ kọtẹ, ọmọ mọ si ẹ. Ide ni khin yo. Erha, erha wẹ. Hẹn? Ya wẹ ni ta ẹdẹgbẹdẹ mọ, baba. Ọmọ, ẹ na fi, ẹ na fi, ẹ na fi, ma. Òun ó yọ kan náà mà. Ee, mẹ kò wà lókè ẹ̀rọ adé. Jesus. Ẹsẹ, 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 ẹsẹ. Efe ra viẹ nian. Efe ra viẹ. Irẹn wẹ ọmọ ọmọ vbiẹ nẹ. Ọ vbiẹ. Osadebọ yo vbe nẹ. Eke ne uwẹ ne mu ẹn lovbiẹ yi ban, ya mu ẹn lovbiẹ yi. Mẹ gbọnọ la ọyẹn ọmọ. Ọ ya dẹrriẹ. Ẹguae ne u gie na wan. Enogie, ọvbokhan ne ọdiọn esọn, irẹn mẹ wa gu ẹre uwu ẹguae evba. Aside. Enogie keghi gha mwẹ ikhuo ni bun. Uwu vbe ma rrọọ ni, ọ na ni zin ọse. I na wẹ ikue, ẹ na wẹ a o. Rhunmwuda ọvbokhan ne ọdiọn na wẹ ọ gha rẹn ogbe wan. Ẹmwata dee. Ọ na wẹ de ima i zin ọse, ọ wẹ ikhuo irẹn khu mwẹ irẹn guare. Ọ na gie mwa. Mẹ ne ọ de fi agbọn khin, erha ẹre ọ ye rrọọ. Ẹ i na kuo yọ ẹre. Mama ẹdẹ ya kan egbe ọmọ na wa rre. Ẹmwata. I ghi rhan mwa nẹ, ọ wẹ ne I ghẹ ta ghi yan ọmọ ẹko mẹ. A i gbe vberriọ. Ẹ i do ya biẹ. I ghi biẹ nẹ nia, I ghi gbe mwẹ na gbe mwẹ re. Ne I te ọmwa ne iran mwa na, ọ hama gu mwẹ ta. I ghi biẹ nẹ nia, ọ na khu mwẹ khu ọmọ, ọ na khu ima rẹn guare. Ọ wẹ irẹn ma ho ne ọ vẹ. Ọnii ne ogie rororo. Ẹvbo na o, ẹvbo ne ọ kọ nọ na nọ. Ọkhọ ne uwa enogie mwa o, to enogie, eke ne ọ di ma gba ye. Uki vbe wa mua. Vbene ọmọ ni zọ sẹ, vbene ọmọ ni mọ sẹ sẹ. Ẹ fua vberriọ. Wẹ ose, ọmọ ni ose, ọ na ye din, gha mwẹ ekhọe vberriọ ne ya wa rẹn guare vberriọ. Wẹ wa ya rrie. Ẹ ya rre ẹgbo na ra. Ọ na rhie ma wẹ, ovbi ne ogie ọmọ ni khin. Ogie mwa na rẹn wẹ, owa rrọọ, igue rre uwa rhie ne uwa khu uwu ẹko ọmọ vberriọ ne ọ mọ sẹ vbene uwa khu uwa wa la ẹgbo vberriọ. De vbe tọ ighe a vbe khọ, iseku ya zẹ mẹ, ọ gata. Ah, emwi rrọọ Bible. Ọmọ, a i kpọnmwẹ Osa wẹ vbene imẹ ye na tẹn mwẹ, irẹn ugbundu, ma mẹ wa yan ugbundu ni, mẹ ọkpa ẹko gbe evba kherhe kherhe evba. Ma vbene imẹ ye ba na, vbene imẹ ye na nian, okhuo i gu mẹ vbe owa nian. I ma rẹn de a ko orhiọn rre ne ima vbe a rrọọ zẹ vbe ọdọ evba mwẹ. Ne ọ ka owẹ ne ọ rhie ban. Vbene ọ rhie die, ovbi mwẹ nọ, ya te gba ọghẹ vbene ẹko ya rre ne wẹ sota. Ọ khian ye ẹvbo nọ. Iye. Iye. Baba, kẹghẹ ne iran dee, u ma vbe khama mwẹ. Iye mwẹ kevbe kpa rria owa. Ọ ma vbe khama mwẹ. Ọ ma ki ma ta ki mẹ ki ma te a mwẹ vbe orhiọn ne a ya ta, ne a ki ma, ọ vbe a ki yu aro. Ọ nọ to yẹ. Ọ ya vbe si oni zẹ da wẹ, ẹ miẹn ọghe. La wo la. La, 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 ma do ukwe la. Baba, kpaegbe, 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 ọ ma sẹ ọghọ ni kpaegbe. Kpaegbe. Sẹ ti wa sẹ wẹ a vbe do. Ugboro do vbe gie mẹ nia. Ọna ye vbe kha wẹ na, ọ wa o, ma gba rọ vbe. Wa vbe ya ghi yuẹ nia, ẹrhu de yuẹ vbe ku yọ vbe la, ma rọ zẹ ọdọ a vbe. Erha mwẹ, ẹvbo ne iye mwẹ wọ kere, ne I miẹn eke na vbe ya gualọ ẹe. Ọghọ ni vbọ, ivbi gha fi fua ma vbe, sokpan ọ ma wa gbe, ọ ma khama mwẹ wẹ, ẹvbo ne uwa kere, ọ ma ta vberriọ. Ọ wẹ ovbi enogie, ẹvbo khin, enogie ọre erha, ọ wa khama mwẹ. Ẹmwẹ mwẹ sẹ rre. Ena ya fẹ, ọ i mẹ ya vbe wẹ, u sẹtin wa sẹ vbe vberriọ nian, sẹtin wa gbe ivbi ẹkpa rria wẹ nian. Mẹ mọmọ. Mẹ sẹtin wa rrọọ vberriọ, ọ na vbe zẹ wẹ ima gba koto mu ku wa rẹn. Ne uwa ro kha mwẹ, u biẹ mẹ, mẹ vbe a rrọọ ẹghẹ ni, o na, ẹmwẹ obọ ewe ma gbọn wẹ ghẹ emwa ọmọ. Baba, ẹ ke suẹn na. Ẹ ke suẹn na. Iye mwẹ ghi rrọọ na, ma wẹ te ọ khian khama ẹvbo na khin. Ivie wa ke ma sẹ, ke ma sẹ. Ọ wẹ vbe zẹ, ọ wẹ vbe zẹ, ima wa kpa ke ma sẹ, ẹ gba mu ku wa rẹn, lahọ. Eni ya fi mẹ rre ba na. Wa kpa rre vbe ne ọ gha lọghọ. Ma ka egbe ko wa kpa nẹ, a wa ke ma sẹ, wa ke ma sẹ, wa ke ma sẹ na to, ne uwẹ okha nọ ke na nia. Emwi ọkpa lọghọ wẹ hehe. Emwi ya fẹ ne imẹ wa biẹ mẹ nẹ. A ni bẹghe nẹ wẹ ogele biẹ mẹ nẹ, mẹ vbe ọmọ ne ọ biẹ mẹ nẹ. Emwi ya fẹ ne imẹ vbe agbọn. Iye ne uwẹ ku wẹ ku vbe ẹghẹ ni. Ẹ ya gbọn eva ne ima eva. O, mu bọ erọ vbe ẹghẹ ni. Ivie ye vbe ẹghẹ. Wa kpa kẹ vbe ya bọ ya. Vbe a ghi na miẹn okhuo ye rrie. Ivie, Ọnise, ẹ ghi so, wẹ ne ọ do avbe na na ẹ ma, eh? Lahọ, lahọ, wẹ do rre. Keke ne uwa ghọghọ ighe erha rhirhi khama wẹ ighẹ ne ọ biẹ wẹ. Ẹ ghi so, ena so na na erha, ena rhọkpa ẹmwẹ esa. Ne a ghọghọ, ne a ghọghọ. Okpia ne irẹn wẹ erha mwẹ, ọ wẹ irẹn erha mwẹ, ọ wẹ ne a ghọghọ. I ghi vbe ye na, a miẹn wẹ te I khian nọ ekene I khian na miẹn erha mwẹ. Ọ vbe ta sẹ vberriọ, ọ ma ke ye vbe ya khama ẹn, ẹvbo ne ọ kere, ọ ma khama ọmwa ne erha mwẹ khin. Ya ke suẹn, I wa khian odẹ fi agbọn, ọ wẹ ne a ghọghọ. Ọghọ vbe Ọnise, wa, de wa gu wẹ rẹn, emwi ya gha ma. Wa ru ẹvbo ekhọe, ọ gha ru ovbi nọ o, avan nọ o, ota nọ o, kẹghẹkẹghẹ ne ọ rhirhi ya gualọ mwẹ, wa ru ẹvbo ekhọe ghi gu wẹ rre evba. De ima na ye te gba oghe wẹ zẹ vbe okpia ni khin. Ivbi a i miẹn vbọ. Ọ ma. Ẹmwẹ ne ọ yan biẹ mwẹ ne ọkpa. Sokpan ọkpa nọ, ẹmwẹ ne ọ khama mwẹ, ọ wẹ gbegbe, ọ wẹ gbegbe vbe ọ. Ẹo, de ẹmwẹ wẹ ne ọ vbe khama wẹ ne ọ wẹ egbe vbọ? Vbọ khama wẹ? Ẹdẹ ne I ye mwẹ kpa rrie owa, ọ khama mwẹ wẹ ẹmwẹ ne I khian khama mwẹ. Sokpan ọ ma kọ ya ta, ọ ma kọ ya ta ke wu. I ma ẹmwẹ ne ọ khian te khama mwẹ, I ma rẹn. Ewa nọ na te gele miẹn ẹmwata ne ọ rrọọ. Gie a i tama ghe iye ma kpa rrie owa, wa rẹn emwi ne ọ sunu. Oduẹmwẹ wa rre wa nẹ, ne iye te ro ne ọ ta, ne ọ ma gie ta ke kpa rrie owa. Gẹgẹ, iye mwẹ ne ọ te ta ẹmwata, ẹ i rrọọ. Iye mwẹ ne ọ te ta ẹmwata ma mwẹ na, ẹ i rrọọ. Ya hin ya yayi ẹn, a di irẹn gele biẹ mwẹ, ọ ẹ i biẹ mwẹ. Ya hin ya yayi ẹn. Ọ gele ye mwẹ ya lọghọ wẹ na. De irẹn biẹ mwẹ na. De eke ne I khian ke suẹn gualọ erha mwẹ. De eke ne I khian ke suẹn gualọ ẹgbẹe mwẹ. I gha ke suẹn, ọ ma ya do rrie owa ne ẹ ya gualọ mwẹ. Ọghomwẹ, baba na, I tota kherhe. I tota, I ke do a ha yo rre na ẹ ma. Ẹ nọkpa. Baba, I lele afo nẹ, gie a rrie evbare. Ẹ dẹgbe tie baba. Ẹ dẹgbe tie baba. I ma na tie baba vbe ẹhẹn tie wẹ. Agbọn ni ye ne mẹ Osagie. I ya te gbunu ye ni wẹ o. Avbe ọse wẹ ya, e baba te iran, iran gu mwẹ gu yọ. Mẹ ghe do a gbunu ye ni wẹ ke ne iran ye da, ọnii wẹ ne iran ya ghe mwẹ. Ọ kan, ọnii wa kan, ọ wa miẹn avbe ọse vbe baba, ọ na tie baba. Mẹ gu yọ, ẹ tie baba. Agbunu ye ni mwẹ. Ọ gu si amwẹ tie ni mwẹ, usu si a ni gu yọ, mẹ gie ọ, a tie mwẹ Osagie. Ma na tie, a tie mwẹ Osagie, wa levba wa na, I rrie evbare o. I ya te gbunu ye ni wẹ baba, erha mwẹ ọ khin, I ya te a gbunu ye ni wẹ. A do rrie evbare, a la owa ne a rrie evbare. Ẹ, ya rrie owẹ. Mẹ vbe dee, ukpa rrie owẹ. Ẹ mu baba. Ẹ tie baba. Tie mwẹ Osagie. The love. Baba, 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 baba. Ne uwa mu mwẹ o. Gbunu ye ni mwẹ. Osagie the love. Ẹ, ko a rre mẹ. Baba, baba, uwẹ Osagie the love. Ọkhọ ne u la kpo, I ya rrie evbare, I ya da kpo lẹ ẹghẹ ni. Ẹko rẹ ni mẹ lẹ ẹghẹ ni. Osagie the love. Wa tie mwẹ baba, baba. Mẹ baba. Osagie the love. Osagie, ẹ vbe re oyoyo na, ẹ vbe ta ẹgbava. Vbene ọ ma kue ne u khuẹ, khuẹ wa wẹ rre. Ọ gu mwẹ wa. Ọ gu ẹ o. Ya, vbọ na gu ẹ o. Vbene u ta sẹ na, ọ ma kue. Ọ ne uwẹ wa miẹn ẹsọn yi, miẹn ẹsọn yi, u vbe danmwẹ miẹn ẹsọn yi. U danmwẹ. Vbene I ta sẹ, iye ọdẹn ta, iza u ta. Wa khuẹ. Osagie khuẹ. Wa khuẹ. Ọna khama ẹre wẹ ne ọ kpa wa wẹ rre. Ọ ghi ghe odaro ọ ghi iyeke, ọ rẹn wẹ ọ ghe odaro ọ ghi iyeke, ẹmwẹ ne ọ rrie, ọ kue yọ. Ọ ma vbe ko khuẹ. Ẹ, wa ye ha ẹre o, deghẹ ọ ma ye vbe kue khuẹ. Ẹmwẹ ke ne ọ rrie na, ọ rẹn vbe rhọkpa rhọkpa ne ọ rrie. Ẹ vbe ma kpa, vbe ma na kpa rẹn. Ẹ o, wẹ ziẹn gbegbe, ọ gha imẹ, I a wa. Wẹ nọ kpẹ. Ikhuẹ o. Gasi, ma gu ọdẹ nẹ. Ya sọ ya, ya ba vbe da mwẹ ghe. Ọ ma. Ni ba ya ha ẹwẹ, ya khuẹ. Ikhuẹ vbe yan du kue yọ. Ẹwẹ na. Wa khuẹ. Ọ i iran kue ọkpa. Uwẹ kpẹ vbọ. Ọ ru yi. Ya vbe ta mwẹ ghe. Wẹ. Tọmọ na kue mẹ, wẹ ne wa rẹ mẹ nọ kpa. Ẹmwẹ ne ọ rrie, mẹ wẹ ẹmwẹ ne ọ rrie. Ọ i ghe odaro na ghi ye ke ye ẹmwẹ ne rrie. Unu lọ ya kue yọ. Ẹ, ọ jọ wẹ, hian. Ẹyi, a miẹn otọ ya. Aseva, ọdiọn wẹ gbe yo gbe rre, ọ gbe yo gbe rre, ọ wẹ na ya bian. Wẹ ma ka ẹmwẹ ne ọdiọn wẹ wa ye. Wa ke a mu ye ọdiọn wẹ vbe ẹvbo na, ma ka khama uwa wẹ ọ gbe ẹvbo na. Ma ghẹ. Baba Lamogun. Ẹhẹn, Mogun Osa. Do vbiẹ ẹre. Vbe ra do wa? Baba. Iyẹn o. Kọtọ mẹ. Baba. Ọ mwẹ ebe ne iran wẹ ne ima dẹ ne ima hẹn ya gbe exam vbe school, I gha rhie igho mẹ ne I ya dẹ. Ya dẹ? Ma ya dẹ nene ebe. Iwẹ gue mwẹ. Ẹ, ọ na bu mẹ a dẹ. Wẹ gua nọ mwẹ mwa. Wẹ gua nọ mwẹ mwa ivie. Ọsẹgbẹmwi na mọ wẹ, ọsẹgbẹmwi na nọ wẹ kẹ wẹ ghi mẹ dey important mẹ, wẹ mẹ okpia mẹ ghi mẹ na. Ẹ ni mẹ nọ wẹ kẹ ra, wẹ zẹ ghi mẹ ya. Did I ask it? U zẹ yọ mwẹ ya. Ọ sẹ gbe ebe ne u khian dẹ, u na bu mẹ do a nọ yọ mẹ ro ya dẹ ebe. Imẹ wẹ ya dẹ ebe. Imẹ wẹ. Wa ẹ wẹ mẹ nọ wẹ ghẹ uko yọ mẹ nẹ. Then, wẹ di igho nuẹn, igho gue mwẹ. Baba lahọ na, ukpo na khian gbe exam. I ma na dẹ ebe na, iran kue ni gbe exam. A degbe tie mwẹ ra. Ẹ mọ ra. Ngba ka wẹ degbe tie mwẹ ra. Mẹ mẹ a. Eke na, eke rẹ baba na, baba na mu ni. Ẹ mu wa wo. Iwa ka ẹ mọ ra. Ẹ mọ ra tie mwẹ ra. Emwi wẹ bọ u wẹ mẹ. Mẹ wa mu a. Baba lahọ, udiye mwẹ ne ọ rhie owa kẹkẹ vbe Osanobua. Lahọ rhie igho na mẹ ne imẹ ke na gbe exam, lahọ wo wo. Iyuẹ ni fi iyuẹ ya lẹ vbe uwa. Vbọ sẹ ẹvbo, I say mẹ ye mẹ gbe na. It cost. Eri uwẹ vbe duẹ. Ọ i duẹ na, na sua ye otọ. Eri uwẹ i wo, ọ na za khọ owa. Wẹ na gha khọ owa ni. Eri uwẹ do, do, ọmọ ma biẹ mẹ. Wọ́n tún wẹ̀ náà, okay. Ṣé ẹ bẹ òwe náà, náà gbé ọkọ̀, náà wé ọkọ̀ náà. De okia wẹ̀ ni, uwẹ rugba ẹ, wa do ado mẹ ghe school. Ẹ mọ era, ẹ jẹ gbe tie mwẹ ra. Imi go ni are nu. Ẹsẹ u kuo yọ. Bu a wa ru sẹmẹ, bu wa rrie owa na. U wa vbe gbe otọ. Ẹ la, ọ laja. Iya ye khuẹrhẹ. Ẹ, kiko, kiko nu nọ vbe, I gave it to you. Baba lahọ, mẹ sẹ ọghọ ni. Mẹ sẹ ọghọ ni, baba. Ivie wẹ baba. Imẹ ta na mama ma su ọkẹ. Sigbe rọre. Baba, ọ la yo nọ rriọ, wa gbe a. Ne obọ yẹn kue ni last, ma na rhie igho. Wa ẹ tẹlẹ, do a kue ku, ma kue wẹ ni. Wa ye mẹ ira, imi mẹ ngọ. La, wẹ gbera tẹlẹ, wẹ gbera, wẹ gbera. Ah. Vbe khin khian na, vbe khin na miẹn igho ne a ya dẹ ebe na. Ye, sister, vbe kọ? La, Enosa te gualọ. Ẹ o, Enosa rre owa. Ẹ rre owa. Ẹ o, imẹ ke ne ọ vbe khian gberra vbe sin. Vbọ sunu? Ẹ vbe rhọkpa. Vbọ sẹ na wẹ na ba unu na, vbọ sunu? Ọmọ ba la Enosa rre, u khama ẹre wẹ I te sẹ evba. No problem, rọ ya tama ẹre. Ọmọ. Kọ. Ọmọ gele sẹ vbo, wẹ ma ghe ye vbe, ọmọ sẹ vbe ya. Ọmọ gele sẹ vbo. Erhan na, te I vbe mwẹ mwẹ ne odẹ, ma ma do a silẹ, silẹ kure. Da vbe ibiẹka na do a silẹ kure nian, ma gbe ne iran mwa. Ivie. Kọ. No, Enosa ke gualọ, ẹre emwa. Enosa, ẹ o, ẹre emwa. U ma sẹ owa ẹre? I sẹ owa ẹre, ma miẹn vbe owa, ọ sẹ na tie a die emwa. Ẹ o, Enosa ẹre emwa. Vbene u ghe owa ẹre ni, u ma ẹre owa, u vbe ghe emwa ẹre emwa, u rẹn vbe ugbo ye. Vbe khin khian na? Abẹ mwẹ, a mudia, Ivie, a wẹ dẹ mose ru. Emwi sunu a wẹ wa ba. Emwi sunu a. Ẹ o, sokpan ọkpa nọ, ọ khẹke egbe ẹre vberriọ na, ọ te khẹke ne uwẹ a rrie school. Iran te miẹn ne ọ sẹ ke a rrie school, ọmwẹ ne iran te wa nọ ẹre. De ọmwẹ emwi ne uwa nọ ẹre, wẹ tama mẹ. Mẹ ghẹ i sẹ, mẹ ghẹ miẹn ne Osa vbe azẹ kpẹ ban, I khama wẹ ghe emwi ne Ivie gualọ wẹ ba o. Egbe ya wa wọ mwẹ. Ne iran mwẹ ne ọ yan school ma, a do kue ni la school. Ivie. Ẹgbokhuo, ọ ma vbe a khian na, khian zẹ kpẹ. Iye ẹgbokhuo. Ọmọ sẹ fe, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ. Ọmọ sẹ fe, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ. Ọmọ sẹ fe, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ o. Ọmọ sẹ vbe mwẹ ne iye mwẹ, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ. Ọmọ sẹ fe, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ. Ọmọ sẹ fe, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ. Ọmọ sẹ fe, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ o. sẹ fe mwẹ ne iye mwẹ, ọmọ sẹ vbe iran na mwẹ. Ẹ baba, kẹ gbe mwẹ o. Baba. Iran ma kue ghe la school. Mọ sia. Obọ mwẹ a miẹn wa. A wa wẹ gbo. Udu ma rhie igho ne a ya debe, ọ sẹ ma na kue ghe la school. A ma ka mẹ. Ẹmwẹ mẹ wẹ, ma wẹ bata, te tu wa kiri, udu ko yo bana. Ẹmwẹ ya fe ye khuẹrẹ. Baba, la iwa mwẹ ne I kẹ ya ye rre school, di ma rre ebe, ọ sẹ iran na wẹ ne a die owa, la rre rre igho mẹ. I gha ye yi. Ẹmwẹ mẹ nọ wẹ ke rua dee, ẹmwẹ mẹ nọ wẹ ke kpa wẹ nẹ ba, ẹmwẹ mẹ nọ wẹ. Te wẹ ku imẹ ba, I rhie school ni, u ya pay. Wẹ ma follow school ni sẹ, wẹ ma follow school, te wẹ value school ni. Wẹ better wẹ, ọ dey important for me and you. Do for me, I do for you, wẹ o. Eh? Baba, la wowo na. La wowo, ọma, mẹ rẹn nẹ, ọma i la nian. Ẹghẹ wa ye rọ nian. Wẹ da so school bọ nian. Ma wa rre uwẹ na ya wẹ nian. A wẹ, igho wa rre, u gege ya sa nian vbe school. Ẹ o, wẹ o ma vbe ku yọ ghe baba vbe nọ, wẹ do ota vbe nọ. I vbe mu egbe wẹ ota ni. Wẹ a ku mu egbe ota sẹ a ku sẹ sẹ. I dọbi igho ni, I dọbẹ nu. Ikueya. Ẹhẹn, erha ima kue ma ya rre ban. Uki ẹvbo eku, ma gba, ma gba ugbo na, ugbo. Baba la wo wo. Baba. The grace. Baba la. Ivie, ọ tama mẹ, tama wẹ, wẹ ye ẹvbo ne uwẹ ha ẹvbo ne uwẹ. Baba, imẹ te lovbiẹ ke wẹ. Ya khian lovbiẹ ke na mwẹ. Ọmọ mwẹ, emwi a khian ta. Ẹvbo na ọ ghi mẹ lovbiẹ ke uwẹ, wa wẹ ne iran ta. Ẹmwẹ wa ni hin. Ọna rhe mẹ ru gban wẹ, wẹ na wẹ, mẹ ta, ọ ma ka wẹ, gu ya sẹ, wẹ rhe mẹ ta, wẹ ru gban. Wẹ mẹ wẹ, wẹ mẹ wẹ ka wẹ, wẹ degbe wẹ mẹ a gua, wẹ mẹ sẹ, ivie vbe khian gua. Ẹgu gbe gbe wa, wa rhe, wa rhe. Dia gbe wa ko ya mu ya ko, make sure we pack your things and leave my house. Baba, I ghi kpa, I ghi rrie. Ọ kẹ mẹ. Igho wa mwẹ ni rrie na. Tama wẹ lẹ, wẹ ma vbe wẹ mẹ ta wẹ, wẹ mẹ ọnrẹn, mẹ ọnrẹn, ẹ ma khian gua. Uwa pack mẹ dia wa gbe wa rre, wa rre, ma khian gua. Baba, tama wẹ. Ẹ rrie oka ye, ne I je mwẹ wa ya wu. U wa fi werriẹ da mwẹ, baba. Vbọ sunu? U ne guọta, u wọ ya ne guọta, wa i mẹ fi werriẹ wẹ gbọwọ ye. Erha mẹ he wa rọ hia. Ivie tama wẹ nẹ, mẹ i vbe gualọ, akhuẹ, ivbi akhuẹ, ya rre mu kpa wa rre. Ma he wa. Kevbe khian, ọ wẹ ne kpa. Ivbi ẹre mwẹ rhirhi. Ọ mu iwa vbe a lovbiẹ ke ra. Iran te a lovbiẹ ke ra mwẹ nẹ, iran te a lovbiẹ ke ra mwẹ. Iwẹ na, iran khian ta, iran khian ta, iran wa ni khin na. Iran te wẹ gba wa vberriọ. Dọlọ khu mwẹ ba nẹ, ma mwẹ ra mwẹ. Ọ ma ẹmwẹ kene rhie, I ghi ra mwẹ vbene ọ khọn mwẹ. Baba, I mu egbe ne I khian rrie school. Ivie. Sir? Wa ru rrie? I ru rrie school. Ivie, owọ dẹ mẹ gbe a? Wẹ owọ dẹ mẹ gbe a? Ẹ mẹ tama unu dia dee. Ah, Ivie, Ivie, eke, emwi wẹ sẹ ke ora mwẹ. Pack everything, clear it and leave my house. Baba, ya ghi rrie, ẹ mwẹ owa mwẹ. Eba, emwa wo wẹ, emwa wo ra, emwa wo wẹ. Ya gualọ erha, emwa wo ra, gba wa rre. Baba, I rrie school, ovbi a ye na. Ẹ ya vbe owa, ẹ wa. Wẹ wẹ ne a rrie, ọ wẹ mẹ ye rre mẹ a? Ivie, I gha tobọ kpaegbe, I na tobọ ya lẹ emwi ladian, I khian kọ ye odẹ rre. I gha yi uwa ma, I miẹn wẹ mọ erha mọ iyuẹ, iyobọ ya rre emwi ladian nian. Da, ẹ mẹ ta. Ivie, ẹ mẹ ta. Ivie, ọ vbe ni rrie. Ivie, iyobọ ya rre emwi, kpa ma rre, ma yi gua. Ne I ya rrọọ ya, iyobọ ya fi ọ ya. Baba, la ọna, ovbi avbe ye na la. Ẹrẹ, ọ la ya wẹ vbia. Oh. Baba, ọ mẹ sẹ vbe na na, ọ mẹ sẹ vbe na na. Baba, la mu ẹkpo mwẹ. Ah. Oyire. Okhuo ni ye na, I ghi mwẹ ye, I ma erha mwẹ. Okpia ọkpa i te wa ghe erha mwẹ na, khu mwẹ fa vbe owa. I miẹn ghi rrie na. Baba! Baba, la na. Oh, vbe a ghi rrie na na, vbe a ghi rrie. Baba. Iye mwẹ, iye mwẹ ne iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, ọmwa ne u gha ma mwẹ wẹ irẹn erha mwẹ, ọ ghi rẹn erha mwẹ, iye mwẹ o. Ọmwa ne u gha ma mwẹ wẹ irẹn erha mwẹ, I wọ siẹn nian, ọ wẹ irẹn erha mwẹ o, iye mwẹ o. Dọmwa ne ọ khian ima mwẹ erha mwẹ, iye mwẹ o, deke ne u mu rrie o. Iye mwẹ o, I wẹ dọmwa ne ọ khian ima mwẹ erha mwẹ, iye mwẹ, dọmwa ne ọ khian ima mwẹ gbe mwẹ, iye mwẹ o, dọmwa ne ọ khian ima mwẹ ke ne I ghe rrie o. Iye mwẹ o, deke ne u gu rrie o. Iye mwẹ o, I ma rẹn eke ne I ke dee, I ma rẹn eke ne I rrie. Iye mwẹ o, I ma rẹn eke ne I rrie o, I ma rẹn eke ne I rrie o, I ma rẹn eke ne I ke dee o. Osanobua, vbe a ghi rrie na, owa ọkpa ni te mwẹ ye ya vbe khun mwẹ vbọ. I wa zozo khian, I wa vbe ya rre school tie ebe. I zozo khian. Iye wẹ, wẹ ne a rrie na. Wẹ, wẹ ne a rrie na. Ẹ rhie ukhan ma mwẹ. Ẹ rhie ukhan ma mwẹ. Ẹ rhie ukhan ma mwẹ ye, ẹ rhie ukhan ma mwẹ. Ẹ rhie ukhan ma mwẹ. Ife. Ife, vbọ khin? Ife, vbọ sunu, vbọ khin? Gu mwẹ guan. Okiekie ne u gha rrie school na. Wa gu ivie, wẹ gu mwẹ guan, vbọ sunu? Wa mu ẹkpo rre. Erha mwẹ khu mwẹ fo vbe owa. Erha khu wẹ fo vbe owa. Okiekie ne u gha rrie school na. Wẹ igbo khu wẹ. Ọ wẹ irẹn ọ biẹ mwẹ. Ọ wẹ iran rhie mwẹ. Ẹzẹ mwẹ. Erha wẹ iran rhie wẹ. Ovbi ẹre. Vbọ khian gu rhie wẹ? Vbọ ya rhie ovbi ẹre? Ovbi ẹre mwẹ, ẹzẹ mwẹ. Vbọ khian gu rhie wẹ? Vbene ivbi a gu wa vbe ekhọe ivbi na, vbene a gu vbe ekhọe ivbi na, vbene a ya rhie wẹ? Ivbi ọnise, ẹgiso, ẹgiso. Ọnise, ẹgiso, I rhie emwa na nuẹn. Ivie, u khian te de emwa ya. U khian te de emwa ya, wẹ emwi ne erha ye. Okhuo erha ima vbe egbe, wẹ gu mwẹ danmwẹ, erha gbe wan. Iye mwẹ te de emwa ya. Wẹ, wẹ emwi ne erha ye. U khian te de emwa ya, erha gbe wan. Ọma, Edosa, esi wẹ I khian te de emwa ya. Lọ, gu mwẹ mu ọkpọ mwẹ la uwa. Ẹ na ma gbe sa vbe school, ne I ya gbe sa. I ghẹ i rre ya vberriọ khian. So, emwi ya ma, ọ. Ya ma ivin ya ore, a gualọ emwi a wẹ, promise me, ẹgiso, ẹgiso. Ọma, ya rrie school. I ma miẹn ne erha ọmọ na vbe rhie ovbi ẹre. Usẹ, usẹ ọmọ okhuo na ye, usẹ. Ọ na zẹ nọ. Ekhọe da, ekhọe da, ekha tosi. Erriọ miẹn ọtẹn mwẹ, ẹ na vbe nọ rre vbe nọkpa, ẹ na ẹ ghe ọ mu ma, ẹ na wa ye ukpo vbe sunu emwi ladian, nọ nọkpa. Wẹ nọ rre emwi. Wo ghi rhie na, wẹ ghi rhie. Ọ kẹ mẹ, mẹ kẹ lọghọ, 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 gha rrie. Mẹ guọghọ, mẹ guọghọ. Ivie. Wo ghi miẹn Ivie, ọ wa ya rre ẹvbo na. Wẹ na ta vbe yọ. Ivie gha wa ya rre ẹvbo na. Rhunmwuda Ivie ma rẹn vbe ọ vbe ne ọ lẹga ikiekie, ne ọ lẹga ghi ma na. Vbe khin mẹ, avbe ima ni wa gu Ivie rre na, wa gu ya khara. Iran rhie la owa ne iran wa gu ya khara. Wẹ gha sunu, wẹ gba kotọ. Ke wẹ wa yo fian ego ẹvbo rre, ya ku evbare. I wa khuẹrhẹ orhua. Talẹ mwẹ rrọọ. Ghi ma sẹ ne Ivie na te na rre na bo, wa khian. Okhian wa vbe ma, ene do gha mu okhuo ni nọ wẹ, ne ọ rhie nene iyan, I ghi yan nuẹ. Usi mwẹ. Ọ na wa ma usẹ kin na ya rhie guẹ. Ọmọ gele sẹ ẹgo. Ko ye. Iran ghi gbe wọ wẹ nẹ. Egbe ma wọ mwẹ. A wa ye ugbo, u wa yan ya viọ iku ya rre ugbo. Iya vbe sẹ uwa tie avbe ya khuẹ ya. Iya vbe ya khuẹ. Musa. Musa, uwẹ sẹ, I khian kpọnmwẹ ruẹ vbe ẹse ne u ru mẹ. A wẹ owẹ ne ọ rhie mwẹ la owa, a daghẹ tie a ye na. Uwẹ sẹ Musa. Ọghọ mwẹ, ẹ ghi kpọnmwẹ mwẹ. Ọ, ehe ne a ya sẹ nuẹ na diguẹ. Abi ẹ gha ru iran na. Wẹ, ọ kẹkẹ ne ọ rhie wẹ mwẹ wẹ. Ẹse ne u ru mẹ, egbe mwẹ wẹ na. Ọ, I wẹ mwẹ wẹ kakabọ, ọ ya mwẹ ya wẹ. Nosa, erha mẹ vbe wẹ mu wẹ. Emwi ne uwẹ ọnii mẹ na, ẹ i kpia ya wẹ ne okhuo. Ọ bẹghe wẹ a ko rhie mwẹ la owa na wa re wẹ, ẹ i wan ya wẹ, ẹ i wan ya miẹn ọmwa fan wẹ ba wa o, Osanobua fia wẹ Nosa. Di ima na rhie ruẹ la owa, dọghọ ne ọ khian rhie ruẹ la owa. Di ima na ru ẹmwẹ ruẹ, dọghọ ne ọ khian rhie ruẹ ẹmwẹ ruẹ nọ. Wẹ sẹ. Ya rrie owa. Ovẹn na ya wa. Ne kherhe, ya, ya. Osagie! Osagie! Osagie, lare! Oh! I tae, I na wẹ ọfiotọ egbe, ẹ lẹre. Ọfiotọ egbe wa vuku, ẹ lẹ gberra ẹgbo ne ọ ye ni. Ọfiotọ ne ọ rre egbe lẹre, erriọ mwa. Ye, I khama na wẹ ivie ma kpa ẹvbo na rre. I na wẹ ivie rre ẹvbo na. Vbọ ye na, vbọ ya miẹn na? Ivie, I wa dee na do vbe ivie, Owenosa. Owenosa? I na miẹn ivie. Jesus! Ah! Ivie rre Owenosa? Owenosa! Ọrriẹ. Wẹ rrie na. Ẹ, wẹ rrie na, wẹ rrie na. Ẹ o, wẹ dare. Wẹ wa wẹ ni vberriọ ẹ, I wa do tama uwu rrie evba. Ye, evẹn kirikiri vbe ude mwẹ dan, ẹ ọ gba khian. Ẹwẹn ma khian lo ne ọvbokhan ni ye Nosa. Ẹ mẹ te do zighi vbe owa mwa, mẹ bẹghe ne egbe Nosa, ọ rre otete mwẹ ya. Yes. Ne ivie na ru mukumuku. Wẹ rrie evba. Ẹ o. Ẹwẹn ma lo nẹ, wa je evba ni ba na, ọ ghe vbene egbe ya ba lọ wẹ, u ya ta ẹmwẹ ne uwẹ ta. Osanobua ya do miẹn ugbo sin rhunmwuda. Ọ ma fo, a wu wẹ nọ. Wa zigbe vberriọ a. Confirmation. Ẹ nọ. Confirmation wa. Ẹ nọ. Wa zigbe. Ọ ma, ẹ i wẹ ne I do tama wẹ. Hai. Ẹ o. Ẹ i re do ta. Ọ ma. Jesus! Ah! Osa ne okpia. Wẹ vbe do miẹn imẹ vbe owa vbe na. Akpọ Osanobua o, ne Osa vbe do miẹn mwẹ vbe owa. Sokpan ọkpa nọ, ivie wẹ vbo? Ẹvbo, wẹ wẹ, keke ne uwa ne u rhirhi a rrie, ovbi ẹghẹ kherhe na ne ọ ma kpẹgbe nọ, u tuma obọ rrie ivie nene, ọnii ọsẹ na nọ. Ivie owa, ọ wa han mwẹ ga emwi ne ju ẹbọ na. Ẹ khabe. Ghẹ miẹn mẹ gha khuẹ ọre. Wa, ẹ khabe na wẹ, iri ghẹ wẹ emwi rre ototọ ẹre. Ọ ma, vbe a i rhie nuẹn na? Uwẹ wa rhie mẹ. U vbe do tuọ mwẹ, I vbe rhie ayọn. Wẹ vbe emwi na rhie nọ ọmwa, wẹ ka rhie emwi nọ ọmwa mẹ. Ọ ma, ẹse mwẹ gbe mwẹ. Ẹse mwẹ gbe mwẹ. Ewe ne wa vbe do nẹ mwẹ wẹ, zẹ wẹ ma emwi nọ wẹ dẹ. Ọ ma ghẹ ọ gha ghọ ni nọ. U ma ya ẹwe emwi dan. Ẹ ọ sẹ ne ọ ma họn, ẹ ọ sẹ ọ na do nẹ mwẹ. Ugbo ni na wa ya winna. Ọ sẹ ma na, I ma mu wa die uwa ya ikpẹdẹ aro. Erha uwa vbe ta, erha uwa vbe ta na wẹ, okpia gha rhie okhuo ne ọ mose, ẹ o, ne imẹ nọ wẹ ọta kpa. Ẹ o, ọna na viẹ yi. Amege, u gha vbe ni ju wẹ, u na vbe a gualọ wẹ ju a na miẹn wẹ. Nosa, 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 eri. Iye, ọmwa gha rhie okhuo ne ọ mose, emwi ne a miẹn vbe ọre na hin. Ko vbene Nosa i wa ya rhie ivie, ọ i wa sẹ owa mwẹ ghi dẹdẹ kpẹ. Ọ ma, I ya ro yo, mẹ a vbe miẹn okhuo ne ọ mose ọghe mẹ. Ọgbọn. Nosa, wẹ re? Kọ, ya zẹgẹ sẹ odugbo. Mudia ni wẹ emwi fo na ọkọ a khian na. Ẹ, wẹ tota ye owa. Wọn, khin guy ne uwa mwẹ vbe nodẹ. Ẹ miẹn mẹ ghe ovbi na, ivbi I ka ya dẹ guy ne ọ ghan. Wọn? Ọ ma. Ẹhẹn. A ya vbe a dee, ya vbe gbe ọghẹdẹ ni rre ni, ya ghẹ dọ wo nẹ ni gbẹrre. Ọmọ wa gbe ọghẹdẹ dee, u vbe kọlọ ebu mwẹ khian ba ẹre. Mẹ wẹ wa kakabọ wẹ wọn ni. La rere o. Kọ, ọba o, gba oghe gbe o. Ẹhẹn. Imade. Okay, wa ma. Ya ma, e wa da họn. Yari, o ni mẹ zẹdẹ ghe sẹ odugbo. Agbọn vbe de kherhe. Mẹ dẹnu wẹ dugbo. Amare rẹ ẹ na eki. Ẹ na eki, sokpan wẹ mwẹ ẹghẹ na ma gbe bọ. Kakabọ wa ya. Ya rre. A i gbe ugbo rre nẹ vbe na na, a i sẹ field na, wẹ te gbe bọdọ, a do doro wẹ field. Ẹ worry, ẹ gbe okhuo yọ ni. Wẹ ghi mẹ gha yo rre ne na i vbe khuẹ ne egbe ya vbe gbe sika, ọ ma understand. Yeah, okay. Ukpokpa na ka ya gualọ na ye nẹ. Ya vbe ya zẹgẹ gbe ọdẹ kherhe vbe fi ebo mwẹ kẹre. Because koyọ, koyọ. Ukpokpa na wa diọn na ya ye ghe ya ma. Ọma, iya. Ọma na. Ọma, come. Ah! Imade! Ah! Ah! Oh! Oh! Ah! Imade! Ah! Odẹ ne u ye ugbo rre banban, ẹ ọre wa ye sin, ẹdẹ nọ ẹdẹ mu ni. I khẹke iran ya kpa vbe ẹki, I vbe do levba ọta, ọ rre ban, ọ rre ban, ọ ma ye rre. I ma te ka vbe khian igbọ na ọ khian dẹ. Ọghẹdẹ ọkpa wẹ iran ya gbe na, a to vbe rhie ẹre ye ugbo. Ẹ na ke te vbe ye ugbo na, mẹ I wẹ to vbe a rhie ye ugbo, a gbe ikpa vberriọ. Ẹdẹ ne a dia khọ kherhe, vbe na ya wa vbe hẹn. A wẹ wa so. A wa so. Ta o wẹ wa so. Ẹ, a wẹ so ẹ, wẹ gele ibẹghe wẹ, a wa do yọ fẹfẹfẹ. Ibẹghe. Fẹfẹfẹ. Ba bẹghe. Hey! Ọ wa do yọ. I gha khama ọna wẹ na rhie emwi wia yin were. Vbene ọ ghi sunu nọ na nian. Enosa, ẹ ghi rọ nian. Ivie, owa rẹn ghi dee. Vbene ivie ghi ye na na, wẹ ghi rẹn ọkpa vbe owa vba. Awa gua. Wa mọ. Wẹ gie vbe ọre. Ivie ni ẹyẹn ghi rọ fi otọ na gha ya mẹ rẹ ẹkhuẹ vbe owa. A ya mẹ rẹ ẹkhuẹ fi otọ, ọ gha lẹla, amẹ gha gbe. Ọ lẹdi owa. Ọ rre ban, wẹ gha khọ ẹre. Na khọ ẹre. Ẹ na, ọ rre nẹ, iya, ọ rre nẹ. I na wẹ. Vbene ọkpa ivie kene ọmwa na wu. Wẹ, I na wẹ. Gie a rhie emwi wia yin were. Wẹ vbe na miẹn wẹ, wẹ vbe ọ ghi ye ẹre na nẹ. Ọ ye khuẹrhẹ. A ghẹ, wẹ ne ọ kẹ emwi do rhie ẹre. Ọ lọghọ. Ọ lọghọ. Ma khẹ, ọ rre ban. Mẹ i bọ wẹ koko. Ọ kẹkẹ ẹyẹn wa do a gbe. A biẹ ọe. Ọ gbe wẹ. Ọ kọ sa. Isi gbe wẹ nẹ. A ma rhie emwi ọdẹ. Ivie. Father. Oye, wẹ a ke dee? Uwẹ ke dee, u miẹn Enosa? Enosa? Ẹ o, mẹ ma miẹn Enosa ne uwẹ a dee, mẹ wẹ miẹn te vbe ebe ne imẹ ya kọlọ vbe oha na, miẹn te vbe sẹ owa, I ye viọ ye owa, I bu owa, I do miẹn Enosa vbe owa. Vbe Enosa ghi rrie, ẹdẹ ma gbe Enosa kpa sin iran ya gbe ọghẹdẹ ke ugbo rre. Wa do sẹ ẹghẹ na, Enosa ma ye rre. Iye. Ne uwẹ a dee? Ne uwẹ a dee. Ọ ma rẹn wẹ Enosa wẹ mwẹ ọfiotọ. Wa ghe te ọ wa vbe miẹn ọvọn ọfiotọ vbe ugbo, wa ghe ọnii ọtọn nọ. Wẹ Enosa ma na miẹn opẹ nẹ, ẹ i zẹ obọ. Sazẹ, ọna ọghe ọfiotọ. Ọna ọghe ọfiotọ yeye. Rhunmwuda ọghẹdẹ Enosa khian ya gbe, ọ rẹn ghẹ te a khian vbe ẹki. Levba sẹ vbe ya dẹlẹ emwi evbare. Ẹyẹn mẹ ye rre vbe ẹghẹ na na, ọnii ọghe ọfiotọ. Rhunmwuda Enosa ma khian egbe khian na dẹ. Ọ ma wẹ rẹn nene ugbo nẹ, ne irẹn wẹ rre. I ma rẹn nene ugbo, ugbo ne ọ dia ke ma vbe ọkpẹn owa mwa na, ọ ghi ma nẹ. Ọghẹdẹ ne ọ rrọọ ma i wo, ne ọ rrọọ ọkpẹn zẹ vbe odẹ ọkpa kan i wo. I ma na do dọ ni khian na, dọ ni vbe rre kherhe. Ne uwẹ ya kpa owa na, wa ghọ ọde nẹ, wẹ ke sẹ owa ba na, wa ghọ vbe sẹ owa, wẹ wa rrie owa. I ma yayi a do gha rre owa. I ma yayi, rhunmwuda Enosa ma khian egbe khian na dẹ. Ọ gha mu mwẹ, ọ gha mu mwẹ Sazẹ. De uwẹ na ghi sẹ owa, ọ ma na rre owa, wẹ bu miẹn a die owa, a gba gualọ. Wẹ a rrie owa. Ọ ma vbe ta na, ne a rrie owa, wa ghe kevbe sẹ owa, te Osanobua, wa ghọ sẹ owa. Ọ ma. Iye. Ma bẹghe na wẹ ọmwa si nian. A wẹ ọmwa gberriọ do a ye. Sokpan Enosa ma te vbe khian egbe khian vberriọ na dẹ. Ọ do si obalọ fi ivie egbe nian. Orhiọn uvbi ẹre ma i sotọ. Ẹhẹn. Sazẹ, ọ ye ya. Egbe na wọ wẹ. Ẹ vbe Enosa, ẹ vbe Enosa. Ẹhẹn. Enosa. A ma gele miẹn Enosa. Enosa gele wa dẹgbe owi vberriọ ni. A ma vbe ru krakra, a na wa ru ugbo. Ọmwa ne ọ wa kpa rrie ugbo vbe uwu ọkpa, a ma i dẹgbe miẹn. Ẹmwata gele wan. Enosa wa kpa vberriọ. Hai. Ọ da mwẹ o. Enosa ma i werriegbe rrie owa. Sokpan ọkpa nọ, avbe ẹghele ne Enogie gie ne iran gualọ. Ẹhẹn. Iran khian ẹre. Enogie, ọ gie ẹghele ne iran rrie oha ne iran gualọ Enosa. Ẹhẹn, iran sẹ oha, iran na miẹn wẹ Enosa ma miẹn Enosa. Ma miẹn Enosa. Ma miẹn Enosa. Ne ọ wa mu obọ kpa Ẹmọdin vbọ, mẹ yayi wẹẹ avbe odomu omu ẹre ọ du Enosa mu. Rhunmwuda wẹẹ, mẹ ma miẹn eke ne awẹ ọmwa wu, a ma miẹn ikun ẹnrẹn, a ma miẹn obọ ẹre, a ma miẹn owọ ẹre, a ma miẹn uwẹn ẹnrẹn. Ẹwu ne ọ yọ ọkpa vbe owa ọkpa kẹkan, a i miẹn. Egbe vberriọ mwẹ ne ọ ye, egbe ọmwa vberriọ, mẹ ma yayi ghe te ọ wu. Ọ mwẹ emwi ne ọ sunu da ẹre. Rhunmwuda, de mẹ ma vbe yayi wẹẹ te ọ ya lẹre. Ọ gha re te ọ lẹre, vbene ọ ru ẹmwẹ ivie sẹ, vbene iran vbe ivie ru ẹmwẹ egbe sẹ, ọ ladian nian. Ọ ma vbe rhunmwuda imẹ, mẹ ne ọ si ọre ladian, ọ rhunmwuda ivie ladian, ẹmwata wa nọ. Mẹ wẹ ọ ru ẹmwẹ ivie sẹ mẹ, de ọ ma rhunmwuda imẹ ladian, ọ rhunmwuda ivie ladian. Sokpan ọkpa nọ, orhiọn mwẹ khama mwẹ vberriọ wẹẹ, ẹghẹ rre agbọn, ẹghẹ rre agbọn. Enosa rre agbọn, ọkpa rre agbọn ne u ta ban, te ọ gha ladian, ọ ladian ekẹn ne ọ rhirhi a ye, ọ ladian. Wẹ yayi. Emwi lọghọ mwẹ si gbe. A ma vbe ru ahọn krakra na wa rẹn ugbo vbe egbe Enosa, ọmwa kpa vbe owa rre vbe owiẹ, erriọ a ghi wa miẹn sẹ. Ẹmwẹ da mwẹ o, a gha miẹn wẹẹ te Enosa gele wu, ẹmwẹ da mwẹ. Ọ ma, ọ i rhie a ye, Osanobua kpa rẹn ne ọ ya kpọn gha miẹn owo. De ne ọ rhie ye unu, ẹ ọ kpọlọ sẹ ne ọ rhie ladian. Ivie. Baba. I yayi rẹn wẹẹ emwi ne dede wẹ te wẹ a do baba. Wẹ te ka khuẹ nẹ. Wẹ vberriọ a. A i vbe ta rhirhi rre egbe. Emwi ne ọ si ẹe, ne I na dẹgbe rhie ruẹ gha die owa mwẹ na, ọre rhunmwuda emwi kan gba ta ye. Ọ yẹ vbe dẹgbe rhie ikun dẹgbe gha die owa mwẹ, erriọ ya kue. Baba na yan, mẹ ko wa la, wa la ko wa ru ẹn yan ọkhọ. A vbe ta yọyọ. Baba, I khian mẹ tie kue yọ wẹ re. Odẹ vbo? Vbọ siẹ? Rhunmwuda iran ma ne okpia vbe mwẹ. Ivie, erha uwẹ sankan, erha uwẹ vbe owa. U rhie alo a? Enosa wa wo mẹ dẹ gbe, ne wa rhie owa la vbo. Enosa wa wo mẹ dẹ gbe, wa rhie owa la vbo. Gian, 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 gian. Erha uwẹ vbe owa, u sankan. Baba, I gha mwa nẹ Enosa ke kpa rria owa. Irẹn ọ yan ọmọ ne iran mwa. Ẹẹ. Erha uwẹ ya. A mẹ te wa ya, a wo si ya wẹ, mẹ ku yo sẹ rriọ. Ẹ ma hiẹn igua. Ẹ wa bu Enosa vbe eni nọ yo dọ ni. Ẹ ma hiẹn igua kẹkẹkẹkẹ. Ẹ ma hiẹn igua. Ẹ o. Wa ke gbọ, wa ke kue wa kpa. Baba, la wo. Ẹ nọ wa. Wa ghi khu mwẹ, a ghi rhie ẹki mẹ kẹko. Owọ ghi vbe ẹghẹ ni, o ya de gbọ wa, ọ ma kẹ mẹ tẹ mwẹ. Ọ rhie hẹ. Ẹ o, eni mẹ ke gu wẹ gbọ wẹ ko ivẹ ya. Vbene Osa vbe ni mẹ mwẹ yi. De vbene mẹ mwẹ yi. Afi, u fa okpia, ẹ ma hiẹn igua, bu ya kẹkẹkẹkẹ. Ọ ka mwẹ o. Baba, la wo wo. I gha wa biẹ ọmọ na nẹ. Ọmọ a fẹ nọ rrọọ vbe ẹko. Wẹ wa biẹ ya na, gu mwẹ la wa la wo wo. U sa ya, mẹ wẹ khian mu ẹko ma ba. Mẹ wẹ khian, erha uwẹ vbe zẹ tuẹ, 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 fian, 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 iwe ko lugbo na kpa. Wẹ vbe suẹn nẹ, eki ya gba na ye. Gha khian, I gualọ. U rhie alo a gbe. Baba, I fi eki gha biẹ ọmọ na nẹ ya rọnmwẹ ruẹ. Ẹ dẹ gbe tin baba. La wo wo la. I wa yan ya biẹ nẹ ne I gha biẹ ọna nẹ, la wo wo. Ẹ dẹ gbe tin baba. Ẹ tin baba. Ee baba. Tie Osagie the love. Orhiọn mwẹ, la. U do Osagie ba ẹre. Osagie ne orhiọn mwẹ. Wa kha ẹbọ wẹ ọmọ ya fẹ ru ẹko mẹ wẹ khian biẹ na. U gia ye unu ta ni o. Ọ gha fu egbe. Ọmọ gele sẹ igho. Iye mwẹ ne iye mwẹ, ọmọ sẹ vbe iran. Ivie. Oye, oye se, wa te rrie. Wa wẹ te dee na. Wẹ te je wẹ mẹ, mẹ vbe je wẹ. Te dee wa wẹ te do te ma gba rrie ẹzẹ. Ẹzẹ. Ẹhẹn. Mẹ ghi ye ẹzẹ o. I ghi ye ẹzẹ. Erha mwẹ wa fi werriẹ. Ẹ i kue ne I wẹ emwi rhọkpa. Ẹ kue ne I ye ẹzẹ. Ẹ kue ne I ye ugbo. Ẹ kue ne I levba. Ẹ kue ne I kpolo yan tobọ wa wẹ emwi ya. Erha, ọ wẹ ne u ghẹ ye ẹzẹ, ne u i kpolo, ne u wẹ emwi rhọkpa. Ivie, mudia nẹ o. Te erha vbe wa gu uwẹ vbene a gọ ba. Ya tobọ I wẹ emwi ya. Ne u ghẹ rhie obọ ke emwi rhọkpa. Ivie. Wẹ ya ye uwe, emwi ne erha tama wẹ ne u ru, wẹ ma he kue yọ. Ah, I ma kue yọ. Wẹ ma kue yọ. Erha na i kue ne uwẹ ye iwinna vbe owa. Ivie, ẹ danmwẹ. Ẹ danmwẹ, wẹ gha wa ni khin. A wa ne ọ khua wa ni khin kakabọ. Ọ si mẹ wẹ hin, a gha khama uwẹ ghi mẹ ku egbe vberriọ. U siẹn mẹ. I siẹn nuẹn na. Ije, imẹ vbe ghọghọ. Ne ọ vbe tobọ a wẹ emwi ya ẹhẹn ne egbe vbe ọkhọ mwẹ. Deghẹ u ta, u ta ẹ danmwẹ. Ẹ danmwẹ, degbe khama wẹ. Ẹ danmwẹ. Sazẹ, I ma de inu agbọn ne okpia. Wa ye wẹwẹ ọre. Usedi. Wa make ẹ, a ghi vbọ nọ. Baba, I wẹ ne I na mwẹ akọ ẹre. Okhuo ne mẹ igho ne uwẹ. Ọ te rhie igho kherhe mẹ nẹ, sokpan ma ya sa fo. Na wẹ ne I wa mwẹ yọ emwa, so that ọ wa mu imoto rre, ọ wa ye imoto la emwi ekpa. Dọdọ, dọdọ, ẹ o, Sazẹ o. Ẹ, ọ si ma ghe, ni te mẹ, Musa. Musa, emwi Musa kakabọ da mwẹ egbe. Ẹ? Ọmwa ne agbọn wa wi vberriọ, a ma vbe ru krakra na wa ru ugbo. Vbene Musa ya wi ẹvbo na, o du ẹ ma vẹ ne imẹ. Ẹ? Emwi rre ototọ ẹre. Ẹ o, die ne ọ diọn wẹ ta ẹre na? Ọ diọn wẹ, emwi ne ọ diọn wẹ ka ta yi ta. A miẹn, a miẹn, a miẹn. Ẹ, ne ẹkpo ma rriọ, a da ke gualọ Musa, ma miẹn Musa. Vbe a i wẹ? Ọ diọn wẹ ta na, a miẹn sha. But papa, girlfriend, Ivie. Ọ ghe ne ẹmwata, ọ ghe te wa rre gẹ ni sha. Wẹ, ne u ghẹ tẹ mwẹ dan. A wẹ te wa rre Ivie. Ọnii ọ ye uwẹ a die emwa. Vbe uwẹ na, Enosa ne ọ si ima ne a ma miẹn, e girlfriend ọghẹe uwẹ like. Ẹn? Uwẹ a miẹn na, ẹn? Vbọ yin uwẹ uhunmwu na dia? Wẹ mwẹ wan. Wẹ ghe ne ọ tọghẹ ladian, ọ ma dan. Vbene ne ọ tọghẹ ladian, ekhue mu wẹ ne uwẹ ta na. Gba owẹ rọ ba na, wẹ a mu ẹkhọ rria, a khua ẹre ba na wọ ye. Ẹ o, Enosa, uwẹ miẹn Enosa, ọ si mẹ kankankan, obọ ma miẹn ẹre rhie ma vbe Enosa hin ẹvbo na. Iwinna ima yin emwi hin wẹ Enosa re, ọvbokhan hin ya rrie. Ọ tie ọrọre khian, ọ si ọrọre khin. Ọ rhie ye owa nẹ. Ẹ tie iran ba segbe segbe rre. Ma rhie emwa do ta ẹmwẹ agbọn. De tuẹ ẹmwẹ agbọn do ta, ẹko wa obẹ ke ne u la rre nẹ, dẹgbe wa la werriegbe. Ẹ, ọ ma nọ na de sẹsẹ ni ma. Ẹ, wẹ ghẹ na ma mwẹ ẹbọ, ẹvbo ne ọ da ke ma wa mu ẹbọ gi ma na gbe. Obẹ yin taban. Na ye na, na ye na ma gbe uwẹ egbe. Na ye na ma gbe uwẹ egbe, ma de. Ma de wẹ a miẹn. A ma miẹn ọmwa ne agbọn Enosa ni ma gba ku. Okay, nene ẹbọ ne uwẹ wẹ a khian ya gbe ni. Enosa, ẹ usun ọmwa ne ọ lele ima gbe ẹbọ vbe field. Ẹ Enosa hin. Ẹ, lare ẹbọ ni ọ tun wẹ sẹ ne ọmwa. Ẹ, a khin, okay, a dobọ ya gbe nene ẹbọ. A khin gbe center ni ma. Ẹ Enosa ka gbe center ni ma. De center nọ ka gbe. Ẹ, egbe a hu ọtẹn ima ni, ẹ, ọ na la center. A khian kọ. Uwẹ a ya gbe, wẹ ya gbe, ọ ghi mẹ. Mẹ mwẹ ẹtin na ya gbe ẹbọ ra, uwa bẹghe mwẹ na nian, imẹ mẹ wa face na. Vbene a ma na miẹn Enosa nẹ vbe ẹvbo na, ẹbọ ni, e field ni mẹ ghi la. Ẹhẹn, unless wẹ uwa khama mwẹ wẹ, ọ mwẹ iwinna na ya ru vbe field ni, vbe ọ ghe ẹbọ, mẹ i mwẹ ẹghẹ na ya gbe ẹbọ. Ẹ wẹ, nene ẹbọ wẹ gha gba vbe egbe, Enosa gua gbe. Wẹ rẹn vberriọ. Wa va lẹ ọlẹrẹ uwu ẹbọ, a ru. Get out, you move, right, bro. Wa vbe ghe ebuẹ na o. Erriọ ebuẹ na vbe gia. Eghe ebuẹ na wegbe gbe. A gualọ Enosa khian, ọ si ima vbe wẹ. A gualọ ẹre khian, a ma miẹn ọẹn. Uwẹ na ya gbe ẹbọ. Ọ ghi vbe kha ọvbokhan iran rhie girlfriend ọghẹe. Ma na gbẹn eso, vbene iran ya ru emwi iran hẹ o. Ẹki. Sazẹ. Wa rrie. I rrie owa nọ. Ẹki, mẹ te vbe wẹ mẹ a do miẹn wẹ. I ma he miẹn obọ ya rre na, kpọnmwẹ Osanobua wẹ wa miẹn vbe odẹ. Ẹki, vbe ọse wẹ, ivie ẹvbo na wa yin emwa tusi ne ọ yin ẹre. Irẹn wẹ ọse wa eva khin o, ọse wa eva khin. Obọ ma miẹn ru ẹvbi ẹ wa eva khin vbe ẹvbo na. Ivie mwẹ ọse ọvbehe, wẹ ọkpa ọse ọvbehe vbe ẹvbo na. Vbe ivie na wa yin emwa tusi, iran na miẹn wẹ Enosa wa, a ma i miẹn Enosa, ọ ma i si ikpẹdẹ, Enosa do wu na o, do rre agbọn nian o, ọmwa rhọkpa ma rẹn. A ma vbe miẹn Enosa, ọ ma i dede isi uki eha, ivie na wa rhie erha ọdafẹn iye, ọ na wa rhie ọnrẹn, ọ vbe rọnmwẹ ne ima vbe da mwẹ, ọ na vbe a mwa ni. Wẹ ghẹ emwi ne ọ gba nian. Wa wẹ ne imẹ ghe vbọ na? Ẹhẹn, wa ghe ne ọ sẹ ne ivie na do gbe ẹki ni, ọ ma miẹn ke rhulẹ ghe. Ivie a ma rhulẹ bu mẹ a die owa do a gu mẹ dia. Ẹmwẹ te sunu. Ẹmwẹ te sunu na. Wa wẹ ọ ma miẹn, ivie ma miẹn emwi ru, ọ sẹ na do gbe ẹki ni. Wa vbe bẹghe ẹmwẹ na na. U kakabọ ẹghẹ ọdọ ni wẹ emwi ne ivie ru wẹ emwi dan ru. Emwi dan wa nọ vbe eke ne imẹ ye, emwi dan wa nọ vbe eke ne imẹ ye. Okay, ivie ọ ma miẹn eke yo, ọ miẹn eke yo. Ọ ma rhie emwa ne ọ ya wa rhie ọdafẹn iye ọnrẹn, ọ rhie ọdafẹn iye ọnrẹn, ọ ma sẹ unu ẹghẹ ne ọ khin, ọ na vbe a mwa nẹ. Ọ si Enosa mẹ hin. Vbene ọ bẹghe ọ ma miẹn, a ma miẹn Enosa ni, ọ rẹn ẹghẹ Enosa ma vbe erha ima ye. Vbene ọ bẹghe a ma miẹn Enosa ni, mẹ rre evba. Mẹ rre evba, imẹ wa wẹ na ye mwẹ yi. Enosa ima vbe ye vbe ọtiẹn vbe ẹvbo na. Enosa ma de Enosa agbọn ya rẹn wẹ Enosa khin, ọ khian te rhie vbe ẹvbo na. Gbe mwẹ Enosa wu nẹ nian. Ẹhẹn, mẹ rre evba. U rre evba, kpe obọ ne egbe uẹ, oke ivie a kun bu uwa die owa. Wa wa khama ivie ne wa viọ emwi eya ne ọ kun iran bu uwa die owa, u rre evba, wẹ vbe Enosa, erha uwa ye ọse kankankan. A ma miẹn egbe a ju ugbo wa vbe Enosa khin, wẹ wẹ ivie a kun bu uwa die owa. Ẹhẹn, wa wẹ mwẹ ta ye ta, wa wẹ mwẹ ta ni. Ivbi emwi ne I khian tama ruẹ, ọ gha rhunmwuda ẹmwẹ ne ọ na mu mwẹ mudia, susu wẹ unu wẹ ne u khian ya ni iyẹn rre, ya te emwi rre, wa degbe mu mwẹ mudia rhunmwuda ẹmwẹ ivie ẹmwẹ ne ọ ma kan wẹ, wa bẹghe ne I khian wẹ vbe ẹdẹrriọ ni. Ee, ọna na vbe gu yi. Ah, emwi ya wa bala yi. Ọ ghe ne ma ta. Wa emwi ivie ọ ya mwẹ mu wẹ mudia. Emwi vbe ni ne ọ ya mwẹ mu wẹ mudia. Wẹ bẹghe aro ne imẹ ya hu wẹ vbe ẹvbo na kẹrẹrria. Ta unu ya ghe mwẹ. Wẹ ma ghi mẹ wẹ mu wẹ. Ọkpẹ nọ kere ọmọ ni na wẹ ya tama wẹ wẹ I ru ẹmwẹ wẹ. Ẹn, wẹ ne I ka wa yọ ghi ivie ni ya suẹn nẹ. Ivie, ọnọna oja ne uwẹ wa rẹn vbe owa ni kẹrriọ a dee. Ovbi iye, ya khian ghi wẹ erha mwẹ nọ, I ma mwẹ yọ vbe ni rrie. I ma mwẹ yọ vbe ni rrie na, koja koja ne ghi rrie mẹ, I rre uwẹ evba. Ọghọ ni vbọ, wẹ wa zin egbe, a gualọ otọ ẹre, a gualọ egbe na khian ya do ẹki ni ẹre. Rhunmwuda, mẹ te gha rrọọ na wẹ, wẹ gha rrie oja na ne ọ ma kẹkẹ vbe eke ne erha uwẹ ye, ne ẹ do miẹn wẹ dọkpa, ima ni do fan ru ẹre otọ. Egbe ya wa wọ mwẹ, I ma dẹ ke emwi akesọn, I ma ke ni rrie. Irẹn ghi wa khẹ ne imẹ biẹ, ẹ dẹgbe ọnọ mwẹ, Ivie, unu uki ẹko wẹ ye na. Hẹ, uki ẹko sẹ wẹ nẹ, ọ sẹ ẹdẹ ne a biẹ ẹdẹrriọ, rẹn ghẹ i ghọghọ. Mẹ emwi ne ọ sẹ ọna ta, ne imẹ biẹ, ne emeke na do a sa yan mwẹ, ọ ghi gu ghọghọ. Yẹ, ọmọ ọtẹn ye mwẹ ọkpa. Ọ rre ẹvbo ne ọ ke a gberra, a ghi ma na wu odaro. Ọ mwẹ ẹsi nọ. Ena, ọtẹn ye mwẹ. Ọ sẹ mẹ na mu ẹmwẹ na rre na ne imẹ tama uwẹ na. Mẹ unu ghi a rrie evba ni. Ne u ya tota evba ni ne u biẹ, ọ gba oghe wẹ kẹkẹ vbe akpa na ne ọ rre owẹ ẹko. Wa kpa ye ẹvbo na rre, I bu ọtẹn ye, ke imẹ kẹko. Ọghe ọtẹn ye mwẹ ni wẹ wa kha ni, wẹ wa si odua, okhuo ni ọ ma si wa nọ. Ọ gba oghe wẹ kẹkẹ vbe akpa ne ọ rre owẹ ẹko. Ne egbe ọ khu wẹ mẹ ye. I na dobọ gha khian, I ghi khama erha mwẹ ghi rrie. Wa khama erha wu rrie. Oku wẹ khian te a tama erha wu wẹ rrie, u vbe khian lẹ ye ẹvbo na rre. Ovbi ọkhan wẹ khin. Ivie, ukpa rre wẹ ọtẹn ye mwẹ ni, ọ ma sẹ. Ne ẹ do miẹn okpia ni, ne ọ wa ghagha na do fan ru wẹ dọkpa. Ude ne a rhie ne ọ sẹ vbe ọtẹn, ẹ mẹ rhie ne uwẹ na. Okpia ni, ọ na miẹn eke ya fan ru wẹ ginna otọ. Ubẹghe ọ ye vbe toba toba. Evba ne u khian na, emwi ne agbọn khin. Erha I guan sẹ o, u gha mu egbe nẹ, u gu mwẹ. Iye na, I ma dẹ ọmwa ne a tama. I ma ọmwa ne a dẹ sẹ ọmwa. Uwẹ sẹ, ọghe ọtẹn iyuẹ ni, ya ro ẹre. U ro ẹre, kakabọ ro ẹre, wa ro ẹre ne u gu mwẹ. ghi ye na? Ọ khama mwẹ iran rherhe rre, ne I ke khọ ẹse ọ ma ye rre. Egbe ya wa wọ mwẹ. Ah. I ke khẹ wẹ sin. Ọ, ẹgu ikọ. Iye mwẹ nọ, ọ gha rre owa, I wẹ ne ọ ka kpa rrie ẹki nẹ. Ẹdẹdẹ gu ikọ. Ọkpa nẹ. Ọkpa nẹ, I ma nọ rẹn ghi khian rre wẹ kpa ye owa rre, ọ siẹ. Wẹ siẹ. Kọ. Emwi ne iran ru na, wẹ yayi ighe ọ ma. Ọ ma. Mẹ ma miẹn emwi dan ne imẹ rua wẹ fiọ. Ọ ma. Ọtẹn iye mwẹ nọ. Ọ gba ọghe wẹ kẹkẹ vbe ovbi ruẹ. Ẹmwẹ erha mwẹ wa da mwẹ, a khian ghi a lẹ evbare nẹ. Erha, ọnii wẹ o, ọnii wẹ mu ye orhiọn o. Wa tọ ghe erha, okay, wẹ ma nu ne egbe ọkhu wẹ kẹkẹ vbe ovbi ruẹ. Ọ ma dia, ọ ma dia, ọ ma dia. Ima na lẹ ban, ọ te ya khama erha mwẹ ghi miẹn mwẹ vbe odẹ vbe ọ gha gualọ mwẹ hin, ọ sẹ na wẹ na lẹ. Ọghe, ẹghẹ ne wa do mu mwẹ fi ẹti. Iye. Ma dẹghẹ, la gia kpọ wan vbe ke werriegbe. Gia kpa, gia kpa, edian nọ. Wẹkọ. La edian nọ. Ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ, ọmọ sẹ fe, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ, ọmọ sẹ fe, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ o. Ọmọ sẹ vbe mwẹ ne iye mwẹ, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ, ọmọ sẹ fe, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ, ọmọ sẹ fe, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ, ọmọ sẹ fe, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ o. Ọmọ sẹ fe mwẹ ne iye mwẹ, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ. Iwẹ ọmọ sẹ ọgbọn, ọmọ sẹ igho, ọmọ sẹ owa, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ, ọmọ sẹ ọgbọn, ọmọ sẹ igho, ọmọ sẹ owa o, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ. Iwẹ ọmọ sẹ ọgbọn o, u ma miẹn ọmọ sẹ owa, ọmọ sẹ ọgbọn, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ, ọmọ sẹ igho, ọmọ sẹ owa. I miss her so much. Ya gualọ. Ọmọ sẹ vbe ya, ọmọ gele sẹ igho, iye ne iye, ọmọ sẹ vbe ya. Iyo, Osazẹ kpe ye owa na. God. Osazẹ! Osazẹ! Osazẹ, mẹ nọ. Osazẹ! Osazẹ, kẹ wẹ gu lẹi. Osazẹ, mẹ nọ, Enosa. Osazẹ, wẹ a gu ya na, wa gu vbene ovbi ọkhan, vbene uwẹ bẹghe mẹ, u bẹghe mẹ, ne u bẹghe mẹ ni, u gha gele wẹ mwẹ, u dede mwẹ. Come on, mẹ nọ. Ẹ ma wu. It's me. U ma ye fi werriẹ, u ma ye fi werriẹ. Wa i rrie na. Look how there. fi werriẹ ẹdẹ. U fi werriẹ ẹdẹ. Nosa, you run. Mẹ nọ. Nosa. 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 Nosa, you run. Uwia ẹse lẹri. Nosa, te wo gu nẹ. Agbọn ya ghi gu erha iran, ọ gbe tu wu. Ima ewu, iwa ye. Nosa, wa ye. I'm still good. You know now. I mean, you know. Nosa, a yan okotọ na. Azọ okotọ ni a bu ẹre, họn, azọ okotọ bu ẹre. Now, I'm here for my wife, if you ever. What's wrong? Okay? Nosa, vbe ọ ghi fi emwa ra, wa miẹn ọmwa fi. Vbene wa gu wẹ guan na, ivie, erha ghi wu. Ivie ọmwa nẹ, ẹ ọmwa ta na, erha ọmwa ne erha. Wẹ wa miẹn ivie na te mu. Wa guan kẹ na, wẹ ivie ọmwa ne erha. Erha ne ọ biẹ ọe. No na, ọni khian te a ẹmwata. Wa ta, ivie ọghomwẹ nọ. I wa wẹ emwi ivie na wẹ emwi okhuo. Nosa, la ọ gia tota, na te mu vbe wẹ sẹ. Ayo, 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 tota. La wo wo. Suẹn gha rrie owa erha ivie. Ya ya miẹn, la, ọni miẹn. Ọ te ye mwẹ ne u ghẹ ye evba. Nosa, wo ka wa guan kẹ na. Bia khian la usun. Yo kha vbe yo. Wow. Ah! Nosa! Come. Come here, second, second, second. Nosa, ma wu. Nosa, wa vbe ya tie ọna. Baba lẹ. Baba. Baba. Lalaja ẹlẹ. Ẹlẹ, ọ ma he wu ne Osa ra agbọn. Baba, ye ra agbọn. Ẹlẹ. Ọ ma wu. Nosa. Kọ baba. Nosa. Baba, mẹ nọ. Baba, ọ ma wu, ọ ra agbọn. Baba, ye ra agbọn. Ọ ma he wu, ọ ma he wu, ọ ye ra agbọn. Nosa. Nosa. Gbọmọ o. Baba. Nosa. Baba. Ivie vbọ? Baba, Ivie rre owa. Ivie, Ivie rre owa ye. Imẹ i wẹ yọ kẹna. Ekene mu ekpe ye vbe uwa ni. Ẹ i rre evba, ẹmwẹ na wẹ te Ivie vbe lẹ fua. Ike ọ rre nẹ ma rẹn nian. Vbe ọ i rrie? Ẹ ma kene Ivie rrie. Ẹhẹn, egbe ẹtọ lẹ ye wa rre rhunmwuda u mẹ ko nẹ. Mẹ. Wẹ wa tutu ta wẹ ne erha, u vbe gualọ wẹ. Ivie. Baba. I ya ye ruẹn wẹ emwi ne dede wẹ te wẹ a do wa ba. Ruẹn te ka khuẹ nẹ. Ruẹn vberriọ a. A i vbe ta rre rere gbe. Emwi ne ọ si ẹe, ne I na dẹgbe rhie ruẹ a die owa mwẹ na. Ọ rẹn rhunmwuda emwi ka gba ta dede. Ọ yẹ vbe dẹgbe rhie ikun dẹgbe a die owa mwẹ, erriọ ya ikue. Baba na nian, mẹ ko wa la, wa la ko wa ru ẹn nian ọkhọ. A vbe ta lọyọ. Baba, I khian mẹ tie kue yọ wẹ re. Odẹ vbo? Vbọ siẹ? Rhunmwuda rẹn emwa ne okpia vbe nẹ. Ivie. Ivie. Erha uwẹ sakan, erha uwẹ vbe owa. U rhie alo a. Eno sa wa wo mẹ dẹ gbe, wa ru owa la ru. Ne Osa wa wọ mẹ dẹ kpẹ wa rre wa la ru. Gian, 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 gian. Erha uwẹ vbe owa, u sakan. Baba, I gha mwa nẹ ne Osa ke kpa rria owa. Irẹn ọ yan ọmọ ne iran mwa. Ẹn. Erha uwẹ ya. A mẹ te wa ya, a wo si ya wẹ, mẹ ku ye usẹ rriọ. Ẹ ma hiẹn gua. Ẹ wa te wa bu Osa vbe ni nọ ye odọ ni. Ẹ ma hiẹn gua kẹkẹkẹkẹ. Ẹ ma hiẹn gua. Ẹ o. Wa ke gbọ, wa ke kue wa kpa. Baba, la wo. Ẹ nọ wa. Wa ghi khu mwẹ, vbe a ghi rhie ẹki mẹ kẹko. Owọ ghi vbe ẹghẹ ni, eho ya de gbọ wa, ọdọ ma kẹ mẹ tẹmwẹ. Ọ rhie hẹ. Ẹ o, eni mẹ ke gu wẹ gbọ wẹ ko ivbe ya. Vbene Osa vbe ni mẹ mwẹ yi. De vbene mẹ mwẹ yi. Afi, u fa okpia, ẹ ma ghi gua, bu ya kẹkẹkẹ. Wa ka mwẹ o. Baba, la wo wo. I gha wa biẹ ọmọ na nẹ. Ọmọ a fẹ nọ i rrọọ vbe ẹko. Wẹ wa biẹ ya na, gu mwẹ la wa la wo wo. U sa mẹ wẹ khian mu ẹko baba. Mẹ wẹ khian, erha uwẹ vbe sẹ tuẹ, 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 fian ke, fian ke, fian ke, ko lu na kpa. Wẹ vbe suẹn nẹ, eki yẹn gba na ye. Gha khian, I gualọ. U rhie alo a gbe. Baba, I fi eki gha biẹ ọmọ na nẹ ya rọnmwẹ wẹ. Ẹ lẹ gbe tin baba. La wo wo la. I wa yan ya biẹ nẹ ne I gha biẹ ọna nẹ, la wo wo. Ẹ ti gbe tin baba. Ẹ ti baba. Ee baba. Tie mwẹ Osagie the love. Orhiọn mwẹ, lahọ. U do Osagie ba ẹre. Osagie ne orhiọn mwẹ. Wa kha ẹbọ wẹ ọmọ ya fe yọ ru ẹko mẹ wẹ khian biẹ na. U gia ye unu ta ni. Baba, ọnii rhie ma wẹ ẹko ni viọ mwa, ẹ uwẹ nian. Agbọn ya ne ọ rre igue na na wa wẹ wẹ ọ mu ẹko ni viẹ. Vbe a na gualọ ivie, baba? Mẹ kene ivie mu bọ, mẹ kene ọ la nia. Ne Osa ru ne ọ ma gele wa khin gha gbe. Ẹo, Enosa, ẹo, ọ wẹ na, wẹ ya sunu ẹre. Ẹmwẹ wẹ na ya rre agbọn. Imade, okay, wa ma. Ya ma, e wa da họn. Yari, wẹ ni mẹ zẹ ghe wi sẹ odugbo. Agbọn ghi de kherhe. Mẹ dẹnu wẹ jugbo. Abare rẹ ẹ na ẹki. Ẹ na ẹki, sokpan wẹ mwẹ ẹghẹ na ma gbe bọ. Kakabọ wa ya. Ya rre. A i gbugbo rre nẹ vbe na na, a i si fidi na, wẹ ti gbe bọ do, a do doro wẹ fi. Ẹ wọ rhie igbo yọ ni. Wẹ ghi mẹ gha yore ne na ivbi khuẹ ne gbe ya ivbi gbe isi kan, ma understand? Yeah, okay. Mo pa na ka ya gualọ na ye nẹ. Ya vbe ya zẹgẹ gbe ọvbẹ kherhe vbe fi ebo mwẹ kẹrẹ. Because koyọ, koyọ. Ni wo kpa na wa di na ya, ya ye ghe ya ma. Ama iya. Ọma na. Ọma, kọ. Ah! Imade! Ah! Ah! Oh! Oh! Ah! Imade! Ah! How come be all this one now? Look, these village people, I no like the way they do their things o. Eh? Righo mẹ, righo mẹ, I go do am. Righo mẹ, I go do am. Now see am. Wait, if I carry people come from Benin, I come do this job. No be say I no go see. They go say, I see my people for here, I no give them. Eh? One, he no do anything. Eh? Righo mẹ, I go do am. Which kind wahala come be this? Which kind wahala? Hey! Hey! So don die. Wetin I go tell people? For my farm. For my farm. For my farm. Hey! Hey! This one don die o. For my farm. Wetin I go do? Hey! Abi me I just go Benin? Nobody don know whether I don come o. Hey! I go go. Iye ra mu. Iye o. No, make I. No. Na there those people dey stay. Sorry, sorry, sorry. Come, come. Sorry, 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 sorry. Eh? Come, come, come. Wait, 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 no, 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 wait. Yeah, wait. Try. Huh? Try, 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 just try. Hey, Osanobua. Why me that? Oh. Sorry. No, no, no. Sorry, sorry, sorry. Come. Come, come. Try, try, try. Huh? No, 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 wait, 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 wait. Wait, wait, no, no, stand up, stand up, stand up. Try, try. Huh? Try, try. Try. Hey, come. Come. Hey, Osanobua. Erriọ ya sunu, baba. Erriọ ya sunu. Agbọn ya ni gbe na na wa wẹ wẹ wu nẹ. Lahọ mwẹ, lahọ, lahọ. Te ma te a rre ẹmwẹ orhiọn. Ẹmwẹ. Ọse mwẹ vbe Efosa, ọ ke ye ẹmwẹ orhiọn. Ne I ya gie emwa na do gbe ua. I khama na wẹ ivie ma kpa ẹvbo na rre. I na wẹ ivie rre ẹvbo na. Vbọ ye na, vbọ ya miẹn na? Ivie, I wa dee na do vbe viẹ Owenosa. Owenosa? Ena mi viẹ. Jesus! Ah! Ivie rre Owenosa? Owenosa! Okay. Wẹ rhie na. Wẹ rhie na, wẹ rhie na. Ẹ o, wẹ dare. Wẹ wa wẹ ni vberriọ ẹ, wa do tama owu rhie evba. Ye eve kirikiri vbe ude mwẹ dan, yọ gba khian. Ẹwaẹn ma khian lo ne ọvbokhan ni ye Nosa. Irẹn mẹ te do zighi vbe owa mwa, mẹ bẹghe ne egbe Nosa, ọ rre otete mwẹ ya. Yes. Ne ivie na ru mukumuku. Wẹ a rhie evba? Ẹ o. Ẹwaẹn ma lo nẹ, wa je evba ni ba na, ọ ghe vbene egbe ya ba lọ wẹ, u ya ta ẹmwẹ ne uwẹ ta. Osanobua ya do miẹn ugbo sin rhunmwuda. Ọ ma fo, a wu wẹ nọ. Wa zigbe vberriọ a. Confirmation. Ẹ nọ. Baba. Baba, a gha te khama mwẹ ghe uwẹ ọ do egbe kevbe iran na, I yayi. Ha, baba, udingbe, udingbe, baba. Baba, ghẹ te wa wu fa vberriọ, irọ wa rrọọ. Baba, wẹ ne ọ wa siti wa gbọ ọmwa na gbọn wa rhunmwuda wẹ te u ru rhie ivie. Vbene mẹ ru ne uwẹ sẹ. Baba, u gbe mwẹ. Ogieva wẹ a ru inu de yere, wa vbe gele de yọ, baba. Omiamia wo rriọ ne ọ kpe orhiọn a vbe yọ a. Baba! Rhunmwuda ogieva mwẹ ne khin rhunmwuda nọ. Ẹ te rre ọmọ nọ, unu ma sẹ, ẹ ma da mwẹ dee. Ivie, a miẹn ivie, a miẹn ivie. Ivie ni ya gualọ ẹna. Nosa, vbe ọghọ ni vbọ, ekhọe mwẹ tama mwẹ wẹẹ ẹki, ọ rẹn eke ne ivie ye. Ivie ma na rre owẹ ẹki, ivie ẹki a rẹn eke ne ivie ye. Ẹki. Ọghe ọse vberriọ. Gie ya gualọ ẹ. Ẹ, ya kpa nẹ. Baba, gie ya gualọ ẹ na. Ide mẹ kuro, kuro, kuro nẹ. Wa fẹ. Ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ, ọmọ sẹ igho, ọmọ sẹ ọkpa, ọmọ sẹ ọkpọn o, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ. Ọmọ gele sẹ vbo, wẹ ma ghe ye mwẹ, ọmọ sẹ vbe ya. Ọmọ gele sẹ igho, iye mwẹ ne iye mwẹ, ọmọ sẹ vbe ya. Ivie! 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 Lare, lare, lare. Lare, do ọmwa ne ọ gualọ wẹ. A khama ẹghẹ te u rhie erha mwẹ gha dee. Ẹ ra, do ọmwa ne ọ gualọ. Lare, lare. Ẹko le mwa, ẹko le mwa. Lare, lare. Ọnọ na. Lare. Ivie. Nosa, ọ ma wu. Iye Nosa. Ogu mi. Nosa, ah, uwa rre agbọn, ọ na wa sẹ mwẹ, ẹki mẹ kẹko. Ogu mi. Emwi ne ọ ta nẹ. Nosa kọ. Mi si wo. I te wu wu nẹ. I ma wu ye rre agbọn. Ivbi ne uwa mose. Sawesi. Baba. Ivie lahọ, lahọ. Ye oghọ mwẹ bọ mwẹ lahọ. Lahọ, lahọ. Ẹmwẹ mwẹ lahọ. Vbe iran fe ni uda wẹ lahọ, ye oghọ mwẹ bọ mwẹ lahọ. Odọ, ọdafẹn wẹ ne Osa ya bọ mwẹ lahọ. Baba, I ya bọ wẹ ne erha mwẹ ọhẹn. Irẹn ghi ya biẹ vbe ẹghẹ ne I khian kpẹgbe, ọ ya mwẹ lẹ ye owa rre. Rhunmwuda I gha biẹ nẹ, u vbe do gha khama mwẹ wẹ ne u suẹn alọ vbe ya ke mwẹ vbene u ka ta. Etọ ni kha vberriọ, eni ya fe mẹ rhunmwuda rre do yan wẹ ban lahọ, ọni gberra nẹ. I ya bọ ne erha mwẹ nọ. Kọmọ ke ukpa. Ọmọ ya fẹ ru ẹko, ọ, Nosa wa biẹ na. Isẹ, baba. Wa wu wa gba tuọ mwẹ egbe. Isẹ, baba. Irọ, ẹ mọ ghe erha mwẹ ya. Isẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ivie mwẹ, I rre nẹ. Ọmwa, ya do ghe wẹ a rrie Ẹdo. Ẹdo khian ya tie a. Ke na kpa. Ẹdo. I ya te lele wẹ a rrie Ẹdo. Okhuo ni do ta ke emwa, ọ da kpa rrie ugbo na. I ma khama rẹn, ọ do kugbe rẹ ọmwa do vba mwẹ emwa vbene ọ ye. La giagia khọe ne ọ rre, ọ i rre ne I ya te lele wẹ a rrie Ẹdo. I ya ye vbọ rre Ẹdo. Baba, a i mudia khọe kere. Ọ ta wẹ mẹ ta ni. Okhuo te mi ọsẹ. Eno Salopia. Sazi! Sazi! Ọmọ sẹ fe, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ. Ọmọ sẹ fe, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ. Ọmọ sẹ fe, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ o. Ọmọ sẹ vbe mwẹ ne iye mwẹ, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ. Ọmọ sẹ fe, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ. Ọmọ sẹ fe, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ. Ọmọ sẹ fe, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ o. Ọmọ sẹ fe mwẹ ne iye mwẹ, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ. Iwẹ ọmọ sẹ ọkpọn, ọmọ sẹ igho, ọmọ sẹ owa, ọmọ sẹ vbe ya na mwẹ. Ọmọ sẹ ọkpọn.